Sou, da begréissen ech Iech alleguerten häerzlech den Owend op d'Gemengerotssëtzung. E kuerzen Ordre du jour, da wäerte mer och schnell doheem sinn. An den éischte Punkt ass d'Musekschoul vun der Stad Iechternach, Approbation de l'organisation scolaire provisoire 2021, 2022. Do sinn ech frou, d'Directrice Nadine Eder begréissen ze kënnen, déi eng Kéier ganz kuerz kann iwwer déi nei Organisatioun vum nächste Joer agoen. Nadine, du hues d'Wuert. Villmools Merci Yves. Ech begréissen Iech alleguerte ganz häerzlech an ech wëll als éischt ufänke mat engem Merci. Schwätzen ech haart genuch? Ech mengen jo. Mat engem Merci. Mir haten dat Joer, wat Der alleguerte wësst, jidderee seet et ëmmer, mir haten e schwéiert Joer, mee ech probéieren awer emol eng Kéier anescht ze soen, Mir hate sou gesinn am Réckbléck e fantastescht Joer, well ëmmer dat Beschtméiglechst erausgezu gouf aus schwierege Situatiounen natierlech. Mee wann ech vergläiche wat aner Schoulen heiansdo fir Situatiounen haten, ass et eis éischtens hei emol immens gutt gaang, well d'Gemeng ëmmer direkt a séier reagéiert huet an allem immens ënnerstëtzt huet, wat Material ubelaangt, d'Dispositioun vun de Säll. Ech erënneren drun, dass mer a Luftreiniger investéiert haten, wou nach bal keen dovunner geschwat huet. Do si ganz vill Saache geschitt, wou et ëmmer ganz direkt eng Hëllef do wor. An dat huet et eis méiglech gemaach, e Sécherheetsgefill am Gebai ze hunn. An dat anert ass, dass mer, ech mengen, duerch déi Gérance, déi mer haten, krute mer och deelweis vum Ministère opgedroen, wann ech et esou nennen, dat ass net léif gesot, awer mir hunn et awer fäerdeg bruecht, dass elo an der Musekschoul ni e Fall vum Covid weidergaang ass. Mir hunn eis do ganz exemplaresch, oder och meng Enseignanten an d'Schüler hu sech ganz exemplaresch verhal, esou dass mer wierklech op der sécherer Säit woren. Natierlech hu mer ganz vill misse vun normale Manifestatiounen op Online-Manifestatiounen ëmleeën. Ech mengen, Dir hutt dat oft presentéiert krut, Dir hutt och vill vläicht selwer um Facebook matkrut. Awer dat huet et erméiglecht, dass mer ganz gutt duerch d'Joer navigéiert sinn, dass d'Schüler bei der Staang bliwwe sinn an dass mer elo d'nächst Joer dann eeben, fir d'Iwwerleidung zu der Organisation scolaire vum nächste Joer ze maachen, dass mer nächst Joer mat engem wierklech ganz héijen Taux starte wäerten u Schüler, wou ech extrem frou sinn. Ech soen der Gemeng Merci, dass mer de Projet mam Fondamental am Cycle I konnte erëm maachen d'lescht Joer a si hunn och decidéiert, dass mer dee weiderféieren. A mir haten och, mir wäerten och zwee Projeten dobäi huelen. Do erklären ech herno nach méi spéit. Awer firwat soen ech deen hei? Majo, well der d'Foto hei gesitt. Se ass elo do net ganz däitlech, mee dëst Joer hunn ech déi drop gesat, well mer elo d'lescht Woch dann endlech nach zu deem Projet en Ofschloss gemat hunn am Trifolion, leider ouni d'Elteren, mee si hunn e Video opgeholl. Mat de Klasse vum C1, wéi se dann elo mam, mat eiser Enseignante Tünde Laszlo een Trimester ëmmer e Projet musical haten, Type Éveil. An ech schécken Iech de Video nach, soubal ech en hunn, verschafft, dass Der dat och gesitt, dat Resultat als Beispill vun enger Klass. Si misst elo net dräimol de Video kréien, mee ee Video. En anere Video, deen ech lech och gäre schécken, dat ass, mir haten deemools d'Autorisatioun gefrot, fir dass en Danzvideo konnt opgeholl ginn an der Orangerie. Dat ass dann och e Pandemiesvideo mat, wou d'Dänzerinnen all och e Mask un hunn. Et sinn der vläicht vun iech, déi en och schonn op Facebook gesinn hunn. Dee géif ech iech och nach eng Kéier schécken. Also e bësse bildlech dat dann, wou, op wat een dëst Joer ofgeweicht ass, Videoen an awer och als Merci soen dann esou klenge Souvenir vun vun der Musekschoul. Och géif ech schonn elo eng Invitatioun ausschwätzen, Den 29. Oktober ass eis Remise du Diplôme um 7 Auer a bis elo, Dat ass eppes, wat ech ëmmer, bon, ganz fréi maache muss. Ech hunn de Minister Meisch invitéiert. Hien ass jo eise Minister fir d'Diplomiwwerreechung. An ech soe elo emol, en huet et am Kalenner stoen. An en huet mer dat och gesot, wann et am Kalenner steet, dann hofft en natierlech, datt en op Iechternach kënnt deen Owend. Wat mer elo nach vu Special Invités wäerten hunn, weess ech nach net. Ech maachen nach e puer Aluedungen, well et gëtt eng ganz schéi Remise du diplôme. An Iech och wäert ech elo an den nächsten Deeg schonn eng Aluedung mam Datum och nach eng Kéier zoukomme loossen. Ech giff dann zur Organisation scolaire eriwwerkommen. Et steet nach ëmmer dat Wuert provisoire do. Ech muss mol eng Kéier klären, ob mer dat iwwerhaapt nach däerfen hischreiwen, well de Ministère eis nei, jo, nei Uforderunge gestallt huet. En huet gesot, nee, op deem Modell, wou se och nach d'lescht Joer gemat gouf, mat just eng Estimatioun, wëlle si net hunn. Si hätte gären déi konkret Zuelen. Si wëlle keng Schülernimm, mee si hätte gäre ganz genau schonn, wéi et am September ass, oder respektiv wéi et normalerweis d'Organisation scolaire dann am spéitstens bis November sollt ofgestëmmt sinn, mat de Coursen, wou se stattfannen, den Niveau vum Cours a wéi vill Schüler dann an deem Cours sinn. Si hunn dee selwechte Modell dann eis zougeschéckt, deen hutt Der vläicht scho gesinn an den, an Ären Dateien, wéi en dann eeben am Hierscht normalerweis ausgefëllt gouf. An dat huet eis extrem vill Aarbecht dës Kéier gemaach. Dat ass natierlech déi éischt Kéier, do hu mer alles misse frësch opsetzen. An ech giff do menger Sekretärin elo hei awer, dem Stéphanie Dogger, e grouse Merci soen, well si hat do enorm vill matgehollef, fir dës Organisatioun dann elo schonn op quasi definitiv, ech soen op 10 Prozent, kann et nach ännere bis an de September, Oktober, wat da schlussendlech definitiv ass, ze erstellen. Mir hunn e bësse Changementer am Niveau vum Personal. Mir hunn den Här Ascani, deen awer schonn no engem Joer demissionéiert. Et huet näischt mat der Schoul a sech ze dinn. En huet sech aner Schoulen ausgesicht, op deene wëll e säi beruffleche Wee goen an ech wënschen him do och ganz vill Succès. Do steet nach den Numm net, NN, d'Propos ass dann fir méi spéit haut. Dann hu mer d'Madame Sophie Urhausen, ass e bëssen ähnlech, si wëll aner Weeër goen, dofir hu mer och do e Poste vacant a Braatsch a Gei an hir Fonctioun wor Éveil musical a Solfège an déi gëtt dann och eréischt gestëmmt. Dann hu mer d'Madame Delphine Daems, si geet bei eng aner Schoul schaffen an do ass eng Enseignante, déi mer schonn am Gebai hunn, d'Madame Carolina Valbuena. Dat stockt elo op op 22 Stonnen. Entschëllegt, elo muss ech eng Kéier zeréck. Dann hat ech jo grad scho gesot, Gei a Braatsch hu mer méi Besoin gehat, dofir hunn ech e Poste vacant gefrot do, fir dat kënnen ze, där Demande kënnen nozegoen. E klenge Saz dozou, Ech fannen effektiv, dass Gei, Braatsch, Sträichinstrumenter wichteg ass, dass mer déi förderen bei eis an der Schoul. Mir hunn en Trifolion niewendrun, déi och probéiere jo erëm och klassesch Musek ze förderen an da musse mir se och esou ausbilden, wéi se do op der Bühn presentéiert gëtt, e kompletten Orchester mat all den Instrumenter, déi dozou gehéieren. An do gehéiert zum Beispill eben och eng Braatsch dozou, déi hat mer ni offiziell als Fach, mir ëmmer esou nëmmen e Geiist, deen dat dann och gemat huet. An do wollt ech awer eng eng Persoun, déi dat Instrument virderrangeg kann an da mécht déi d'Gei dann niewelaanscht. Wann nach Besoin ass. Dann hu mer den Här Civitariale, dat ass scho laang zeréckgekuckt, dee wor ganz fréi vum leschte Joer an d'Pensioun gaang an e gouf vun engem Enseignant ersat, den Här Chenet. Awer de Vacance de poste, deen hunn ech awer elo offiziell misse maache fir dëst Schouljoer, dass dat awer och erëm e Posten ass, dee richteg vun Iech gestëmmt a besat ass. Den Här Kohnen, dee geet, do hat Der d'lescht Kéier, meng ech, och driwwer ofgestëmmt, e geet, vu senger Fonctioun a Pensioun, mee kënnt als Salarié an engem CDD erëm. An d'Nicole Thomé ass am Congé de maternité a Congé parental, an dat ass gutt opgaangen, nämlech quasi fir d'ganzt Joer. Dofir hunn ech missen fir d'ganzt Joer ersetzen. An do stinn dann alleguerten déi Ersatzen. Do gehéieren der zwee aus dem Corps enseignant, wou eng Iwwerstonn deelweis, den Här Karier mécht einfach eng Iwwerstonn an d'Madame Schendoli fëllt hire Vertrag dann op mat där annerhallwer Stonn an déi aner si Remplaçanten. Si missen awer e Vertrag op e ganzt Joer dann kréien, well et e ganzt Joer ass. Den Här Javet, dee geet och an e Congé parental, awer 50 Prozent op d'ganzt Joer, kritt en dann 8 Stonne vu sengem Kontrakt ersat duerch den Här Donald Renier, dee wor scho virun, mengen ech, enger 10 Joer Enseignant bei eis. D'Madame Thun de Laszlo, dat ass eigentlech keng grouss Ännerung, si hat ëmmer eng Reduktioun gefrot an ech hu gesot, si soll se elo awer ganz froen, dass se net all Joers muss ufroen, dass dat elo definitiv ass op 6 Stonnen. Si mécht jo d'Projeten am Fondamental. Dann d'Madame Tschaikowskaja geet gären op 11 Stonnen elo definitiv an net méi. Dofir ass och do d'Madame Valbuena, déi dann doduerjer hiren hiren Horaire voll kritt op 22 Stonnen. D'Madame Liefrich mécht eng Réduction de tâches, well si och hiren aneren Arbeitgeber wëll lues a lues ganz higoen an do iwwerhëlt d'Madame Bohr déi Stonnen. Dann hu mer nach zwou Réductions de tâches vum Här Kabipour, déi wore schonn d'lescht Joer, a vum Här Gérard, deen dëst Joer se freet. Dann Projets pédagogiques, déi hunn ech elo net hei opgezielt, ech kommen herno do, si missen an den Déchargen opgezielt ginn, an deem Volet Décharges, dann nennen ech se do. Jo, an dann, wéi gesot, soen ech Iech alleguerte Merci fir Är Ënnerstëtzung d'ganzt Joer. Et ass mer eng wierklech eng immens grouss Freed, déi Tâche ze assuréieren. Jo, ech mengen d'Resultater gesäit een. Dat éischt Resultat, wat ee gesäit, ass effektiv d'Schülerzuel op haut. Mir hunn elo 1.006 Schüler ageschriwwen an dat sinn der immens vill. Mir haten der d'lescht Joer 910 ageschriwwen. Dat sinn der wierklech vill. Ech wor selwer erstaunt. Eis Inscriptioune wore rapid gaang a wierklech séier ugefaang. A wat ganz vill gehollef huet, dat wor elo zum Schluss nach eng Kéier esou e Flyer, an den Toutes boîtes maache vun de Communes conventionnées. Do sinn nach eng Kéier ganz vill Aschreiwungen nokomm. Iechternach leit gutt mat de Moment déi selwecht Zuel, wéi se d'lescht Joer hat. A mir si jo elo nach net am Ufank vum Schouljoer. Ech hoffen, dass der dann nach e puer dobäikommen, dass ech hoffentlech da soe kann, et si méi Schüler wéi d'lescht Joer. Mee et ass op jidde Fall net erofgaang. Dat ass scho mol e gutt Zeechen. An ech mengen, mir missen deem Projet mat der, mam Cycle I vum Fondamental och einfach Zäit ginn. Mir missen nach Piste fannen, wou mer nach méi déi Iechternacher Populatioun op d'Musekschoul opmierksam man, grad déi Populatioun, déi villäicht elo net direkt de Wee dohinner fënnt. An ech denken, dat ass eng Aarbecht, do brauch ee Joren, awer ech mengen, dass mer do um richtege Wee sinn. Den. D'Organisation scolaire ass dann eng Excel-Tabell mat 4 Voleten. Den éischte Volet ass Cours collectif. Mir hunn 13 Klassen am Éveil musical, dat ass eng méi wéi d'lescht Joer. Mir hunn effektiv elo op de Stand meng ech 145 Schüler am Éveil gehat an d'lescht Joer ëm déi 110. Also eng grouss Montée am Éveil musical. Dat, do sinn ech och ganz, ganz frou driwwer, well dat ass jo dann och d'Zukunft vun de Schüler, déi jo solle bleiwen. 35 Klassen an der Formation musicale, mir hu 27 Danzklassen, mir hunn en neie Cours am Cours collectif, dat ass e Cours, deen heescht Culture musicale, Cours d'écoute. Dat ass e Cours, deen een no 5 Joer Solfège kann ee Joer laang sech e bësse méi mat de klassesche Wierker beschäftegen, wéi déi strukturéiert sinn. Dono kann een da wielen, ob méi, méi, méi Écritures-Fächer, wann ech elo esou e bëssen déi Terminologie huelen. Et wor op der Demande vu Schüler, déi no hire 5 Joer Solfège gesot hunn, mir wëllen awer nach weidermachen, wat kënne mer maachen? An dat wor dann dee Cours, deen ech konnt proposéieren. Mir hunn dann 77 Klassen am Total mat 825 Schüler op de fënnefte Juli, déi Zuel an den an de Gruppecoursen. Dann muss ech hei bei de Cours collectif weidergoen. Dann hu mer e Volet Pratique collective musique de chambre. Combo ass den Term fir Musique de chambre am moderne Beräich. An do hunn déi Bezeechnunge geännert, Ensemble homophone an Pratique collective. Dat ass vum Ministère esou decidéiert ginn. Et wor laang eng Diskussioun, ob se iwwerhaapt géifen Ensemble förderen an also bezuelen via Subsid. Dat hu se awer elo an eng an d'Schoulorganisatioun erageholl. En Ensemble homophone, dat ass fir déi Schüler, déi scho méi wäit sinn an do däerfen nëmmen déi selwecht Instrumenter dann zesumme spillen, also zum Beispill e Saxophonsensemble no engem Premier cycle, deem éischten offiziellen Examen. An d'Pratique collective, dat ass fir déi Schüler, déi virdru leien, déi vum éischten, net den Éveil, mee vum éischte bis, dat si 4 Joer, bis dass se de Premier cycle hunn, och wëllen zesummeschaffen. An dat muss dann net op een Instrument limitéiert sinn. Also do kann dann den Tuba mam Triangel a mat der Gittar en Ensemble maachen, wann ech elo soen. D'Musique de chambre natierlech hu mer probéiert awer och elo am Gebai méi ze förderen, ze soen, maacht dach onbedéngt Musique de chambre, well déi och wierklech, jo, wichteg ass a gutt, gutt mat subsidiéiert gëtt. Mir hunn 10 Gruppe Musique de chambre, dat sinn der méi wéi soss. Mir hunn 10 Comboe, wéi gesot, déi modern Musique de chambre leeft op déi selwecht Manéier. A mir hunn 18. nennen ech elo Pratique collective, also Ensemblen op déi zwou Manéieren dëst Joer elo mol virgeplangt. Dat kann natierlech ëmmer nach e bëssen änneren am September, jee no Schülerstruktur. Dann hu mer d'Cours individuels, déi zielen ech elo awer elo net op all. Ech mengen, Dir kënnt, wann Der Loscht hutt, se all kucken. Wéi gesot, muss a gesot ginn, wéi ee Fach, wéi eng Divisioun, wéi een Niveau, wéi vill Schüler sinn an deem Niveau. Dat heescht, et ass awer en Individualcours, mee et sinn zum Beispill dann, ech huele elo d'Beispill bei Art lyrique oder Bariton, hei gesäit een dann direkt an der éischer Säit Bariton an der Mëtt, do sinn dann zwee Schüler, déi an deem Niveau sinn. Si hunn awer natierlech en Individualcours. Dann hu mer en neit Fach, zwee nei Fächer am An den Eenzelcoursen, dat eent ass, do hunn ech grad genannt, Art lyrique. An zwar ass déi Demande komm vu Schüler, fir Art lyrique ze maachen, muss en eng éischt Mentioun am Chant hunn, den normale klassesche Chant. Art lyrique, dat ass de klassesche Chant, dee just Opernliteratur mécht. Dat ass e Cours, deen ass gedeelt, wou déi Schüler, déi jo schonn avancéiert sinn, eng Zeen aus enger Oper léiere sangen, awer och dann d'Bühnen. Presentatioun, missen och de Bühnenoptrëtt zesumme prouwen. Dat heescht, dass wa si, si hu 45 Minutte Cours elo an hirem éischte Joer, mee dee Cours muss opgedeelt ginn zur Halschent als Eenzelcours, wou se dann natierlech hir hir Partie léiere sangen, an déi aner Halschent ass awer e Gruppecours. Mir hunn elo hei 4 Schüler, déi dee Cours maachen, esou dass de Gruppecours dann och méiglech ass. Dir kennt villäicht déi, déi Operen mol gekuckt hunn, do ginn et heiansdo esou Quartetter oder Duetter an. Den Deel eebe vun der Opféierung op der Bühn, do ass jo dann eng zeenesch Opféierung, déi gehéiert zu där, zu deem Cours dobäi, zu deem Enseignement dobäi. Deen zweete Cours, dee mer probéieren ze lancéieren, deen heescht Informatique musicale et création. Dee gëtt et an de Conservatoiren an an der Musekschoul ze Diddeleng och. An dat ass e Cours, wou déi Schüler, meeschtens sinn se och scho méi avancéiert, alleguerten déi Programmer, Museksprogrammer, léieren, net all, awer vill Museksprogrammer léieren, déi et um Computer ewe ginn. Dat sinn Notatiounsprogrammer fir Musek ze schreiwen. Et sinn awer och aner Programmer, déi ewe mat diversen Technike fir Opnamen ze maachen, fir Musek ze verschaffen, alles dat, dat kann een dann do an esou engem Cours léieren. Do sinn ech ganz frou, dass mer mam Laurent Packels, dee fänkt de Cours elo mol un, och schonn en Enseignant bei eis am Corps enseignant hunn, deen do extrem fit ass. An wa mer der méi brauchen, de Jérôme Klein ass do och ganz fit. Dat sinn och déi Enseignanten, déi eis gehollef hate mat deene Videoen och elo. Mir hunn Individualcourse fir 506 Stonnen an 20 Minutten elo mol an der Organisation scolaire op de fënnefte Juli. Do misste mer da Minutten soen. Do si mer beim Violoncelle, si mer bal zum Schluss, 30.380 Minutten a mir hunn do 863 Schüler op deen Zäitpunkt ageschriwwe gehat. Wéi gesot, haut ass et scho rëm anes. Dann hu mer nach eis Dechargen. Do misste mer ganz kloer opzielen, dat d'Dechargë sinn eigentlech elo éischer déi Saachen, déi elo net an déi normal Organisatioun erakommen, déi vum Ministère mat subsidiéiert gëtt duerch déi zweedrëttel Fonds culturel am Ministère. Mir hunn, nee, Fonds de dotation des communes, pardon. Mir hunn natierlech den Accompagnement piano, dee fält doduerch, dee fält do eran. Dat gesäit hei vill aus, ass es awer wierklech net vill par rapport wat eng Schoul brauch vun Accompagnement piano. Dat ass natierlech och e Sujet à discussion politique, Firwat gëtt den Accompagnement piano net mat finanzéiert an ass à charge vun der Gemeng? Dann hu mer d'Bibliothéik, déi dran ass, d'Ballade du Carillon, dat kenne mer jo elo schonn e puer Joer. A mir hunn eeben d'Projet-pédagogiquen, dat ass ganz wichteg, datt ech déi awer elo eng Kéier ernimmen. Mir hunn zwee weider Projet-pédagogiquen elo dëst Joer nei vum Ministère mat erageholl krut, och op Demande vun och vun deenen Institutiounen. Deen éischte Projet, dat ass de Projet vum Centre de compétences hei zu Iechternach. Dat ass net nei. Mir komme, mir gi, maache scho jorelaang en, eng Zesummenaarbecht mat dem Centre de compétences, dee wor jorelaang vun der Gemeng Iechternach och einfach esou matgedroe ginn. Dunn krut ech en an d'Schoulorganisatioun déi lescht zwee Joer, well en do geheescht huet, dass, elo weess ech den Term net méi, et wor e Fach, wat nach net regulär opgeholl gouf an der ganze Katalog vu Fächer am Règlement grand-ducal. A si hunn et dann einfach esou matlafe gelooss. An dann hu se awer déi nei Formule fonnt, Finanzement via Projet pédagogique. Mat de CDIen, do kënnen natierlech och aner CDIen am Land dovunner profitéieren. Mir hunn zwee Projeten, deen een Type Éveil musical, wou se dann als Klassen, si hunn dräi Klassen ugefrot fir d'nächst Joer, weider dann esou e klengen Éveil musical kréien. An deen zweeten Type ass Percussion, do ass dann eise Percussion latines-Proff, den Eric Durrer, dee mat deene Kanner aus dem CDI dann och erëm schaffe wäert. Dat huet extrem Succès och, well do sinn och Kanner, déi et duerch déi Projete wou e mierkt, si hunn awer méi Kompetenzen am musikalesche Beräich, déi dann als Schüler an d'Musekschoul erageholl kënne ginn, zum Beispill an engem Eenzelcours. Also mir hu esou Fäll, déi mer dann och regulär kënnen eranhuelen. Dann hu mer de Projet pédagogique, deen och jorelaang schonn gelaf ass, mat der Weilerbaach, mat dem Centre d'accueil do. Och e ganz wichtege Projet. Do wore jo ëmmer Flüchtlingsfamilljen, méi Flüchtlingsfamilljen ukomm. Elo déi lescht Jore woren e bësse manner, well se jo do renovéieren. Awer am drëtten Trimester d'nächst Joer wäert et och erëm méi ginn, well dann déi Renovatioune fäerdeg sinn. An si hunn dat och beim Ministère ugefrot. A souwäit d'Diskussiounen elo lafen, ass dat e Projet, dee ganz wäert vum Ministère iwwerholl ginn. Dat fannen ech eng ganz flott Saach. Ech wëll awer trotzdeem als éischt elo mol Merci soen der Gemeng Iechternach, well dat wor e Projet, dee vun der Gemeng Iechternach ëmmer all Joers ouni Diskussioun mat iwwerholl gouf. Dir hutt et ëmmer als Är sozial Aufgab gesinn, fir deene Leit dat ze erméiglechen mat hire Kanner, dass se a Beréierung mat Musek kommen, dass se eng Ofwiesslung do uewe kréien. An Et huet dozou bäigedroen, datt do och Famillen, déi dann do woren, gesot hunn, Mir wëllen an der Regioun Iechternach wunne bleiwen. Mir hunn Schüler aus Famillen, déi am Centre d'accueil ukomm sinn, déi dann eng Plaz gesicht hunn, wou se gewunnt hunn, an déi wierklech dann elo hei an der Regioun wunnen, ass et Iechternach, ass et Rouspert, egal wou et elo ass, an déi bei eis Schüler sinn. An ech fannen, méi eng fantastesch Integratioun kënne mer Kënne mer net hunn fir se. Do sinn ech wierklech ganz frou driwwer. An dofir ass et och wichteg, dass de Projet dann weiderlafe wäert. Och do maache mer Percussioun. Et wäert och en eng Klass Typ Danse erëm stattfannen. Déi huet dëst Joer net stattfonnt. Also e bëssen Danse Jazz, wou d'Claire Poiré dohinner geet. An an da probéieren se och effektiv dann en Éveil musical fir déi kleng Kanner, déi bei hinnen dann ukommen am drëtten Trimester, en Typ Éveil musical dann unzebidden. Voilà, dann ass Butzemusek, Krabbelmusek, do sinn et déi ganz Kleng, déi bei eis kommen. Dat leeft och elo normal iwwert d'Schoulorganisatioun, well mer eng Enseignante hunn, déi ganz Qualifikatiounen awer och huet, fir dat ze halen. An domadder hu mer dann och d'Déchargen alleguerten. Insgesamt ass d'Organisation scolaire dëst Joer 43.000. 380 Minutte wat d'Kontrakter vun den Enseignanten ubelaangt, dat si 723 Stonnen. An dëse Stonne sinn 11 Stonnen an 20 Minutte Projet pédagogique, wou ech elo grad dovunner geschwat hunn. Dat si manner Stonne wéi d'lescht Joer. D'lescht Joer wore mer op 732 Stonnen, vun deenen der 7 Projet pédagogique woren. Firwat sinn et elo Stonne manner? Dat ass haaptsächlech dat, wat mam Jang Kohne geschitt ass. En huet, en ass an d'Pensioun gaang an doduerch ass déi hallef Tâche dann agespuert ginn, wat ech awer prinzipiell net esou gutt fannen, well mer ëmmer nach d'Schwieregkeet mat de Bléiser hunn. Mir haten och an der Commission de surveillance driwwer geschwat, déi Schwieregkeeten, déi mat fir Nowuess ze fannen an de Blos an haaptsächlech Blechblosinstrumenter, déi misse mer an Ugrëff huelen. Ech ass net méi spéit wéi haut, wou ech och den Dany Heuschen vun der Iechternacher Musek ugeruff hunn a gesot hunn, hei maache mer e Projet zesummen a mir missen eis onbedéngt elo treffen. Mir wäerte jo elo esou wäit kommen, datt d'Museken och erëm starten an datt mer do kucken, datt mer zesumme mat de Museke vun Iechternach an och an der Regioun Weeër fannen, nach méi d'Kanner erëm ze begeeschtere fir e Blosinstrument an notamment e Blechblosinstrument, soudatt ech hoffen, datt déi nächst Joren d'Zuel vun de Stonnen awer och erëm an d'Lut geet. Voilà. Fein. War awer elo laang. Fein. Merci Nadine fir déi Explikatiounen. Ech géif einfach elo mol gären am Numm vum Schäffen a Gemengerot dir an dengen Enseignanten Merci soe fir déi Aarbecht, déi der maacht, well dat letztendlech, du hues dat elo versicht an enger hallwer Stonn ze erklären, do ass e bësse méi Aarbecht dra wéi eng hallef Stonn. Ech mengen, datt Dir eng gutt Aarbecht leescht, dat dat wësse mir, mee dee Merci Kanns de wann ech gelift eng Kéier dengen Enseignant mathuelen, dann awer och dengem Sekretariat, oder dengem schlanken Sekretariat, wann ech esou däerf soen, well dee net iwwerbesat ass. Fir reng déi Organisation scolaire, well dat och nei ass a ganz, ganz vill Aarbecht ass. Mir hunn am Schäfferot d'Chance gehat, dech méi oft ze gesinn an du waars net ëmmer esou relax wéi haut den Owend. Dat heescht wierklech à bout. An dofir dir letztendlech och nach eng Kéier e Merci fir déi net einfach Charge als Directrice vun senger Schoul. Ech si selwer Enseignant an ech weess, datt keng Beruffsspart, déi méi komplizéiert ass wéi Enseignant ze geréieren. An ech beneide keng Direktioun, déi mat Enseignanten, dat sinn alles Individualisten, dat sinn alleguerten hir eege Chef an dat ass schwéier, fir dat alles ënner een Hutt ze kréien. An en enke Merci dir, dass de déi Aarbecht méchs an ech hoffen, dass du dat nach laang weider méchs. Voilà, elo awer nach un d'Kollege vum Gemengeschäfferot, wann nach iergendeng Fro ass. Et ass vill erkläert ginn, vläicht ass awer nach eppes nach näischt méi ze froen. Gutt, dann dann hues de wierklech alles erkläert. Gutt, da giff ech déi Approbatioun vun der Musekschoul, vun der Organisatioun vun der Musekschoul zum Vott stellen. Wien ass domatten d'accord? Dat ass unanime. Merci. Elo kanns du an däin wuelverdéngtene Congé bal goen. Bal, nach net grad, awer geschwënn. Hei ass awer elo e wichtege Schrëtt gewiescht. Villmools Merci. Merci och. Dann merci, dass de komm bass. An da kënnen mir weiderfuere bei den zweete Punkt. Do hu mer missen d'Kanalisatioun an der Rue des Bons Malades frësch maachen. Dat sinn ëmmer esou Imprévuen, dat ass einfach eng Fuite, déi dann festgestallt gëtt, eng Pann. Da gi mer kucken. An voilà, do hu mer elo en Devis vu 35.000 Euro. Ginn et Froen zu deem Punkt? Jo, Carole. Jo, merci Yves. Ech war eng Kéier e bësse mech informéieren, do wou déi Fuite war, wéi s de elo erkläert hues. Dat war deemools scho wéi déi 3 Eefamilljenhaiser do gebaut gi waren, mengen ech, ware scho festgestallt ginn, datt d'Infrastrukturen do dat net gedroen hunn an do ass alles frësch gemaach gi fir déi 3 Eefamilljenhaiser. An deemools hunn ech mer soe gelooss, dass schonn Iwwerleeunge gemaach gi ware fir dat Stéck bis erof bei d'Rue de la Redoute och mat frësch ze maachen. Do war esouguer, mengen ech, schonn en Devis gemaach ginn, hunn ech mer soe gelooss. An dat hat d'Gemeng awer deemools du verworf. An do e bëssen eis Fro, Wär et net Voilà, well do d'Strooss souwisou schonn op war, firwat ass dat dunn net direkt alles frësch gemaach ginn? Well si schwätzen hei vun deem Inliner, deen ass schonn eng Kéier gesat ginn. Dat heescht, mir schwätzen hei vun enger Reparatur, scho vun enger Reparatur. An ass do iergendwéi ugeduecht, fir eng Kéier méi gréissraumeg do frësch ze maachen? An dann eppes anesches, just elo eeben zu där Period, wou déi Reparatur gemaach ginn ass, Do stung anscheinend zwee Deeg e Camion an der Strooss virun deenen Haiser, wou Masutt erausgelaf gi wär. Dat wär der Gemeng och matgedeelt gi gewiescht, och de Pompjeeën, an d'Gemeng hätt awer do net reagéiert gehat. Voilà, do wollt ech einfach mol eng Kéier nofroen, wéi, wann do eng Firma eigentlech dann net ganz propper schafft, wéi gi mer domadder ëm? Kréien déi eng Penalitéit? Mir bezuelen déi jo. Voilà, kanns de do eppes e bësse méi dozou soen? Dat war e bësse méi wéi eng Fro. Ech fänke mol um Ufank vun der Fro un. Selbstverständlech denke mer driwwer no, fir Stroossen nei ze maachen. Awer dat geet, dat muss geplangt ginn. An dat ass jo net nëmmen dann e Kanal nei ze maachen, mä da gëtt all Infrastrukturaarbechten nei gemaach an da muss de, an dat ass eng Saach vu Koordinatioun, da muss de ganz oft iwwerall wou mer Stroossen opmaachen, hätt mer och gär de Gas dran, da muss Creos mat derbäi sinn, da gëtt, muss d'Post gefrot ginn. Dat ass eng Saach vu Planning. A wann eng Fuite ass, da muss schnell reagéiert ginn an da kriss de dat net hin. Dat heescht, den Devis ass wuel gemaach ginn, mä dat war einfach reng vum, vum, vum Plangen hier war et net méiglech. Dofir hu mer dat net, net esou opgerappt, wéi et hätt misse sinn. An dann dat anert, also egal wéi eng Strooss oprappen, dat ass mat ganz staarken Nuisancen verbonnen. An dat heescht, dat sinn och enk Gässelcher, dann ass bal keen Accès, mam Auto sécherlech keen Accès, mee och schwiereg Accès nach zu Fouss, fir doranner ze kommen. An Dir wësst, datt mer relativ vill Schantercher an Iechternach hunn an mir kënne mam allerbeschte Wëllen net iwwerall oprappen. Den zweeten Deel vun der Fro vun deem Camion mat der Fuite, sorry, do weess ech näischt, dat muss ech nofroen, kann ech net drop äntwerten. Gutt, Carole. Merci fir d'Wuert. Ech hunn och éischter eng parallel Fro. Du hues et ugeschwat, et si jo elo eng ganz Rei Chantiere souwisou an Iechternach. An ech menge mir hunn jo generell och scho puermol de Constat gemaach, datt eis Infrastruktur ënnerierdesch net ëmmer déi. net ëmmer déi allerneisten ass. A meng Fro ass am Fong déi, ob mer elo am Kader vun deenen Aarbechten, déi gemaach goufen, déi jo haaptsächlech vu Creos gemaach ginn, wou mer jo dovunner profitéieren, fir effektiv dann och de Gas ze leeën, ob mer dann och an engems vläicht e klengen Check-up maachen um Niveau vun eisem Service technique, wat eis reschtlech Infrastrukturen, dat heescht notamment och Kanalisatioun ugeet. An dann nach vläicht d'Fro, ech mengen eng gréisser, gréisser Aarbechten, déi jo nach ustinn, iwwert déi mer scho geschwat haten, mee déi mer, mengen ech, och nach net budgetiséiert haten, dat ass da bestëmmt fir d'nächst Joer eréischt, dat sinn déi, déi iwwert, wou d'ganz Krunn u sech, d'Kanalisatioun vun der Krunn muss adaptéiert ginn, déi erofgeet bis bei d'Lira. Wéi et do mam Planning ausgesäit, ob mer déi d'nächst Joer kënnen awer an Ugrëff huelen. Well ech hunn am Budget nogekuckt a mir haten u sech par rapport zu Renouvellement de de la canalisation hate mer am Fong ganz wéineg am Budget stoen. Dat heescht, dat wären wahrscheinlech just esou eng eng Fléckaarbecht, soen ech mol, nach gewiescht, awer näischt Gréisseres. Mee dat, wat elo an der Krunn, meng ech, usteet, ass jo awer méi grouss Aarbechten. Also, ech mengen, mir mussen ufänken, awer e bëssen Disziplin elo hei an de Gemengerot ze kréien. Mir sinn hei bei enger, enger Fléckaarbecht vun der Rue des Bons Malades. Mir kënnen och iwwert d'Rue Krunn, mir kënnen iwwer sämtlech Stroossen a ganz Iechternach schwätzen. Mir hunn herno bei Anfragen hu mer iwwer 50 Froen nach ze beäntwerten. An Dir kënnt och während dem Gemengerot Iech nach weider Froen afale loossen. Dat gëtt ganz lëschteg. Awer iergend, iergend eng Kéier sprengt dat awer hei de Kader. Iergend eng Kéier musse mir awer och kucken, datt mer an engem raisonnablen Délai kënnen de Gemengerot ofschléissen. An wann ech gelift, wann Der Froe stellt, dierft Der se maachen, schrëftlech am Virfeld, datt mer eis kënnen preparéieren. An wann Der Froe stellt, dann ass et just zum Punkt, a mir sinn hei bei der Rue des Bons Malades, do si Reparature fir 35.000 Euro. Dozou si Froen ze stellen. Wann Der keng hutt, da géif ech do zum Vott kommen. Kee méi eng Fro? Wien ass mat d'accord mat 35.000 Euro? Unanime, merci. Da komme mer bei den drëtte Punkt, dat ass Autorisation du Conseil communal au Collège échevinal d'ester en justice. Dat sinn zwee Dossieren, Dir hutt se gesinn. Dat geet zweemol ëm eng Wärmepumpe. Dat ass eng Kéier op der Geesbréck e Privaten an dat ass eng Kéier an der Rue Schaly eng Résidence. Dat si Wärmepumpen, déi dohinner gestallt gi sinn ouni Autorisatioun. wou mer als Service technique scho e puermol intervenéiert hunn, wou mer gesot hunn, dat, dat geet net, Dir dierft déi net, Dir braucht eng Autorisatioun derfir, a wou mer dunn och iergendwann eng Kéier Bréiwer geschriwwen hunn, wou mer och eng Entrevue haten. Deen een, dee ass mam, mam, mam Affekot komm an Dir hutt och d'Äntwert vun deem Affekot gesinn, deen der Meenung ass, datt dat guer net misst, datt dat guer net vun enger Baugenehmegung ofhängeg ass, datt et war eng mobil Wärmepumpe an, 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 datt iergendwéi, wou een einfach gesäit, datt, datt kee gudde Wëllen do ass, fir iergendwéi ze änneren. De Problem ass awer, datt d'Nopere reklaméieren an déi eis, déi awer gären eng Äntwert drop hätten. An wéi gesot, dunn hu mer deenen nach eng Kéier en Delai ginn, eng Mise en demeure vun engem Mount. An mir hu festgestallt, datt do näischt geschitt ass. An et ass ebe elo wou de Punkt, wou mer soen, do sinn eis d'Hänn gebonnen, do versiche mer mat de Leit ze schwätzen, schreift een hinnen dat. An elo menge mer, datt dann D'Geriicht muss tranchéieren, ob déi Wärmepumpe elo dierf do sinn oder ob déi muss ewechgeholl ginn. Wa mir an op d'Geriicht ginn, dann ass dat ëmmer mat Käschte verbonnen an dofir ass, muss ëmmer bei esou Saachen de Gemengerot gefrot ginn. An dofir froe mer déi Autorisatioun fir déi zwee Dossieren elo einfach ëm eisem Affekot ze ginn an dann eben op d'Geriicht ze goe fir déi Saachen ze tranchéieren. Ginn et dozou Wuertmeldungen? Carole. Ech wollt just soen, dass ech bei deem Vott hei net matmaachen, well ech e klenge Conflit d'intérêts hunn, mee soss hunn ech näischt zum Punkt. Ok, dat ass an der Rei. Soss nach eng Wuertmeldung? Net? Da géif ech déi zum Vott stellen. Sinn Der mat d'accord, datt mer déi zwee Dossieren un eis Affekote gi fir op d'Geriicht ze goen? Wien ass domat d'accord? Voilà, dat ass unanime. Wéi gesot, d'Carole ass dann net heibanne gewiescht fir deen doten Vott. An da komme mer bei de Punkt 4 an do géif ech dem Jean-Claude direkt d'Wuert ginn. Dat ass de Spidol, ne? Majo, elo, et geet dann ëm d'Konten vum Spidol vun 2020. A mir hunn, wann Der Iech erënnert un 2019, un déi katastrophal Resultater, déi mer haten, hu mer dëst Joer vill méi positiv Zuelen. Dat heescht, d'Resultater vum Amortissement schreiwe mer 2020 am Spidol positiv Zuelen. D'Chargë vun 2020 avant amortissement si 5.087.000, soe mer ronn 600.000. An d'Produiten, also déi si 5.129.000, ronn 700 Euro. Dat heescht, datt mer e Benefice dëst Joer hu vun 42.000 an e puer zerquetschten Euroen. Woubäi ee muss kucken, dann 2019 hate mer en Defizit vu 652.812 Euro. Wéi kënnt dat zustanen? Majo, éischtens emol op de Recetten. Mat der Facturatioun vun der Assurance dépendance hu mer d'lescht Joer 834.820 Euro méi erakritt wéi par rapport zu 2019, dat a Covidzäiten. An och d'Recettes d'hébergement, déi sinn d'lescht Joer ëm 122.236 an d'Lut gaangen. Bei eise Chargen, wat gëtt do ze soen? Bon, eise Projet d'agrandissement, dee leeft weider. Dat waren d'lescht Joer 278.507 Euro. Mir hunn den, fir déi vun Iech, déi an der leschter Zäit eng Kéier am Spidol waren, mir hunn eisen Accueil nei gemaach, mir hunn en opgemaach, dee war, dat war jo hanner Glas, dat huet relativ vétuste ausgesinn, dat ass elo vill méi fein, vill méi accueillant. Dat war 75 oder ronn 76.000. Bon, d'Contrats d'entretien, déi ginn an d'Lut. An dann natierlech de Gardiennage. Mir hate jo deemools, well e bëssen eng, e Gefill, mir hunn just eng eng Nuetswaach gehat am Haus. Dat ass eng Infirmière, déi d'Nuetswaach gemaach huet an do war e bëssen, d'Leit, déi sech am Park erëmgedriwwen hunn, war e bëssen Zodi an eisem Studiohaus, sou datt e bëssen e Gefill vun Onsécherheet war. An do hate mer deemools eist Personal gefrot, Wat hutt Der léiwer? Hutt Der léiwer eng zweet Nuetswaach, dat Der zu zwee sidd, Oder hutt Der léiwer e Gardien, dee mer Iech dohinner setzen? An do war am Fong à l'unanime, wollten se léiwer e Gardien vun, da hu mer e bei Dussmann Security, also e Gardiennage, an deen ass d'lescht Joer dann scho méi an d'Dépensë gefall wéi dat Joer virdrun. Dat huet eis d'lescht Joer dann eebe praktesch 100.000, 97.559.000 Euro méi kascht wéi dat Joer virdrun. An dann. Tranche incendiaire, neie Engagementer, d'Salairë sinn an d'Lut gaangen ëm 486.061 Euro. Mee wéi gesot, also mir fueren elo schwaarz Zuelen nom Amortissement. Wann een den Amortissement bei dem Budget caméral hëlt, dann hu mer en Defizit vun 391.000. Mee wéi gesot, avant amortissement schwaarz Zuelen de Moment, Null von Null geet op. Bon, merci Jean-Claude fir déi Explikatiounen a merci virun allem, datt s de dee Betrib elo esou lues erëm an d'schwaarz Zuele kritt hues. Ech mengen, dat ass net nëmmen däi Verdéngscht. Ech mengen, mir hunn och verschidden Adaptatioune gemaach, ech mengen, déi sënnvoll waren. Mir wëlle jo och gär kucken, datt eng Nohaltegkeet d'Spidol huet a mir wëlle jo och gär deen Ausbau maachen. Dofir si mer an sech ganz frou, datt déi Zuele elo an déi richteg Richtung weisen. Ginn et Froen dozou, Remarken zu de Konten? Neen. Da géif ech de Bilan an d'Konte vum Exercice 2020 vum Spidol zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Dat ass unanime. Merci dofir. An da komme mer weider bei de Punkt 5, Règlement communal concernant le cimetière et les inhumations. Pardon. Dat ass, mir haten e bëssen en aalt Reglement, wat de Kierfecht ubelaangt. Mir hunn dat iwwerschafft. Da muss mer dat ëmmer pour avis un d'Direktioun vun der Santé schécken. Dir hutt gesinn, d'Santé, si hunn och den 29 Abrëll en Avis geschéckt. Näischt Gravéierendes auszesetzen, e puer Remarquë gemaach an e puer Propositioune gemaach fir verschidden Artikelen, Artikel 3 an Artikel 5, Dir hutt gesinn, an den Artikel 7 an 23, 27 unzepassen. Mir hunn déi Upassunge gemaach a mir giffen dann dat ugepasstent Reglement, esou wéi et elo hei am Dossier virläit, zum Vott stellen. Ginn et Froen zu dem Reglement oder Remarken? Jo. Mars. Ech weess net, ob ech déi Fro elo däerf stellen hei. Et ass net direkt zum Reglement, mee zu der Situatioun hei um Kierfecht. An ech sinn do vu puer Leit ugeschwat ginn. An dofir froen ech, well et net direkt zum Reglement gehéiert, mee et gehéiert ewell zu der. D'Situatioun um Kierfen. An zwar ass et den éischte Stack an den zweete Stack, dee misst ee sech mol ukucke goen, tëschent de Griewer. Do wär et effektiv net ganz propper, do géinge Blumme erausgoen, Dëstele wären do. An do ass, an ech war mer et gëscht Owend och selwer do ukucken, an effektiv, ech mengen op där enger Säit hu mer eng Anlag, déi ass wierklech super perfekt, mat där Strooss dorop och, An Stréiwiss, alles. An dann op där anerer Säit ass de Kierfent, deen, jo, e bëssen an engem desolaten Zoustand do ass. Also éischten an zweete Stack. Net vläicht desolat, ass vläicht e bëssen ze héi gegraff, mee ech mengen, do soll ee vläicht kucke fir dee bëssen ze pflegen. Jo, also ech erklären dat doten. Dat doen ass einfach déi Décisioun, déi mer geholl hunn, fir pestizidefräi ze sinn. Virdrun ass dat ëmmer ëmmer gesprëtzt ginn, da war dat, hues dat Onkraut relativ gutt an de Grëff kritt. Mir hunn ganz, ganz vill, dat ass alles mat mat Kräsi, dat ass alles Buedemen drënner. An een, deen een, deen en Haus huet mat mat ëmgeréit, mat engem Gaart, dee weess, wéi am Moment et spriizt, du bass knapps deem enge Eck fäerdeg, da fänks de deem aneren un. Also dat ass ganz schwéier elo nach an de Grëff ze kréien. Ech ginn et awer weider. Ech ginn et awer weider. Da muss mer vun der Voirie Leit ofzéien, well deen, deen elo fir de Camp, fir den, net Camping, pardon, fir de Kierfecht zoustänneg ass, deen eleng packt dat doten net. Dee muss kucken, déi grouss Saachen dann ebe wann Begriefnisser sinn, déi Preparatiounsaarbechten ze maachen. Mee d'Onkraut ewechhuelen, an en ass grouss, dat heescht Manpower, mir ginn et weider. Service technique, datt mer vun Zäit zu Zäit et maachen, mee ech kann elo scho soen, datt mer net à tout moment 100 pro kréien. Dat ass d'Erklärung, mee ech ginn et weider. Jo, okay. Carole. Jo, just ganz kuerz eng Fro zur éischter, zur, wéi zéie mer dat duerch? Am Reglement steet, dass op där Stréiwiss, mengen ech, keen däerf eppes Perséinleches histelle vun, bon, ech mengen, dass een net däerf do alles vollstellen. An anscheinend stinn awer do ganz vill Saachen. Wéi gi mer domadder ëm? Wéi zéie mer dat duerch, dass dat soll net impersonnel ass dat falscht Wuert, ne, mee ech mengen, et soll fir jiddweree sinn. Wéi gi mer domadder ëm? Ganz einfach, ganz einfach, mir huelen déi Saachen ewech. Mir kënnen déi net stoe loossen. Ech mengen, dofir, da kann ee jo, da kann ee jo eng Urn sech froen, wann ee wëllt gären e personaliséierten Déngen hunn. Dofir ginn ech extra déi Urnen, da kënnen d'Leit dat an déi Urn setzen an dann iwwert där Urn hu se d'Méiglechkeet, fir déi Saachen dohinner ze setzen. Mee wann ech op der Streewiss sinn, dat ass ebe fir jiddwereen. Wat mer jo elo maachen, dat ass jiddwereen, deen op d'Streewiss verstreet gëtt, dee kritt eng Plaquette, datt och, also datt en net vergiess ass, datt en, datt en do ass, mee dat ass, dat muss eben geuerdent sinn. Awer datt d'Leit do systematesch ofleenen, dat mussen, se mussen e Choix treffen. Si mussen e Choix treffen. Och am Bëschkierfecht kënnt Der net, oder an engem Bësch kënnt Der och net einfach perséinlech Saachen hinleeën. Dat geet einfach net. D'Leit mussen dat einfach wëssen. Wat wëllen se? Wëllen se eng Plaz hu wou se Saache kënnen hisetzen? Dann ass, wéi gesot, d'Urn, mengen ech, déi besser Léisung. Wa se soen, okay, ech wëll einfach eng flott Plaz, awer dann, mir mussen déi Saachen ewechhuelen, dat ass ganz kloer. Wann dat net geschitt ass, vläicht loosse se, ech huelen un, datt déi Responsabel um Kierfecht do eng gewëssen Zäit dat si loossen, wann dat ganz frësch ass, mee datt se dann awer dann dunn ewechhuelen. A wann net, dann da muss mer hannendru goen. Mee dat anescht kann et net net goen. Jo, Jean-Claude. Ma ech hunn dat Reglement also mat Intérêt duerchgekuckt, also aus zwee Grënn. Dat eent, dat ass natierlech dat Professionellt, dat anert, et gëtt een ëmmer méi al, do dat dat een och interesséiert. Mee hei war eng Remarque do, wou ech gesinn hunn, wou jo natierlech relativ interessant geschéckt huet do vun der Santé, dat war fir e speziellen Deel vum Prêt de mémoire fir enfants mort-nés proposéiert gëtt. Wier dat bei eis méiglech? Hätte mir genuch Plaz fir esou eppes ze maachen? Ech weess net. Ech weess dat net, ech muss dat, muss dat préifen. Also mir hunn natierlech doduerch, datt mer elo deen, dee Wee eropgemaach hunn, hu mer e bësse méi Plaz. Mir mussen awer elo kucken, ob, ob mer, wéi vill Plaz mer elo genau fir dat dote brauchen an a wou dat géif hipassen. Ech kann et elo net soen. Ech préifen dat. Jo. Ok. Soss d'Reglement fir jiddwereen ok? Da ginn ech dat Reglement zum Vott. Wien ass mat d'accord? Unanime. Merci. Gutt, dann Punkt 6, dat ass de CIGR. Déi, da ass ëmmer ee Member vum Gemengerot do dranner. Dat war de Birgens Luc. An si hunn elo eis elo gefrot, fir en neie. ze proposéieren. A mir proposéieren de Ricardo Marques als Member vum Gemengerot am Conseil d'administration vum CIGR. Ginn et do Froen, Remarken? Wann net, da giff ech déi Propos zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord, mat där Propos? Ass och unanime. Merci. Dann Punkt 7, ginn ech dem Ben d'Wuert. Merci Yves. Ech stellen Iech kuerz de Punkt 7 vir. Hei geet et ëm eng Motioun zum Projet de loi 7659 relative aux déchets, deen an der Chamber an der Chamber déposéiert ginn ass an och scho vum Statsrot aviséiert gouf. Dir wësst, dat ech d'Gemeng Iechternach am Comité vum Offallsyndikat SIGRE vertrieden. Ech sinn och éischte Vizepresident. D'Motioun, déi virun Iech läit, ass am leschte Comité vum SIGRE unanime gestëmmt ginn an dono un alleguer d'Gemenge geschéckt ginn. Wourëm geet et an där Motioun? Wat sinn d'Konsequenze vun deem deponéierte Gesetz fir de SIGRE? A wat sinn d'Konsequenze fir d'Gemengen an domatter natierlech och fir d'Bierger? De SIGRE ass e Gemengesyndikat, deen am Optrag vun 22 Gemengen aus dem Oste vum Land zanter 1974 d'Gestioun vun der Offallwirtschaft assuréiert. D'Haaptmissioun vum Syndikat sinn d'Entsuergung an och de Recycling vun den Décheten. De Finanzéierungsplang vum Syndikat gesäit vir, dat bis zum Enn vun der Lafzäit vun der Deponie am Joer 2090 Récklagen erwirtschaft ginn, fir déi gesetzlech virgeschriwwen Noversuergung vun 30 Joer ze garantéieren. De Projet de loi gesäit elo vir, dat eng Deponéierung vun de sougenannten Siedlungsoffäll ab dem éischten éischten 2030 komplett verbuede soll ginn. De Staatsrot huet viru kuerzem säin Avis zu deem Gesetz ginn, an dat mat net manner wéi 17 Oppositions formellen. Dat gëtt et net oft an enger Legislatioun, an dat seet scho vill aus iwwer dat Gesetz, wat deementsprechend och nach muss nogebessert ginn. Den Text, deen elo virläit, wäicht och ouni Begrënnung vun der EU-Direktiv of an de Staatsrot, e politesch onofhängege Gremium, proposéiert, dat Lëtzebuerg sech am Fong un déi EU-Direktiv hale soll. An dat, genau dat proposéiere mir an dëser Motioun. Firwat? D'EU-Direktiv seet, dat bis 2035 just nach 10 Prozent vun den Déchets municipaux däerfen deponéiert ginn. National fale ronn fir ganz Lëtzebuerg 390.000 Tonnen Offall un, dat heescht 39.000 Tonnen däerften dann deponéiert ginn. Zu Fluessweiler gi bis elo pro Jor 14.000 Tonne pro Jor deponéiert. Wat sinn elo d'Konsequenze vun deem Projet de loi? De SIGRE baut grad un der véierter Ausbaustuf, fir dat bis 2050 kann deponéiert ginn. Esou war et geduecht an esou war et och ofgemaach. Den Ëmweltministère huet dem SIGRE souguer e Subsid vu ronn 1,4 Milliounen Euro accordéiert fir deen Ausbau. Dat heescht, deen Invest fir de lafenden Ausbau wär quasi fir d'Kaz, vue dat no 2030 net méi däerf deponéiert ginn. Mee och e bësse méi wäit gekuckt, Wat geschitt dann mat där eenzeger Verbrennungsanlag vum SIDEC, wann déi ausfält? Wouhinner kënnt den Offall dann? Fuere mer dann onsen Dreck an d'Ausland? Op jidde Fall ass d'Entsuergungssécherheet net méi garantéiert beim Ausfall vun nëmmen enger Anlag, da wann net méi däerf deponéiert ginn. D'Finanzéierung vum SIGRE-Bësch zesummen, d'Gemenge si forcéiert méi e groussen Apport ze bréngen. Momentan gi ronn 23 Euro pro Tonn erhuewen. Wann et verbuede gëtt, ab 2030 ze deponéieren, dann erhéicht sech dee Betrag op ronn 47 Euro, an dat ass just fir d'Noversuergung. Dat ass méi wéi eng Verduebelung vun de Käschten. D'Gemenge musse méi bezuelen a laut Gesetz musse se dat natierlech dann och un hir Bierger weiderginn. Déi ganz Problematik ass och der Ëmweltministesch duergeluecht ginn, dat leider ouni Erfolleg. Dat bréngt mech awer och derzou, fir e Wuert zu der Offallpolitik vun der vun der Gemeng Iechternach ze soen. Et ass fir mech immens wichteg, fir d'Quantitéit vum Offall ze reduzéieren. Mir hunn an deene leschte Jore vill Efforte gemaach an déi sinn och ëmmer vum ganze Gemengerot gedroe ginn. Ech ziele kuerz op, d'Aféierung vun der Hausmüllsammlung fir de Biooffall, Glas, Pabeier a Valorlux-Sammlung. Zousätzlech kann een am Alfer Weier 7 Deeg op 7 säi Pabeier, Glas a Grünschnitt ofginn. De Recyclingpark, brauch ech Iech net ze erzielen, ass en immens grousse Succès bei de Leit. A mir hunn et fäerdeg bruecht, fir d'Restoffallmengen ëm 36 Prozent vun 2018 par rapport vun 2000 ze reduzéieren. Dat obwuel d'Bevëlkerung ëm 25 Prozent geklommen ass. Dat beweist och eendeiteg, dat déi Ustrengungen, déi mir gemaach hunn, sech gelount hunn. A mir fueren weider esou a mir waarden, mir erwaarden ons och dofir nach weider Hëllef vum Staat. Hei läit de Schlëssel fir d'Reduktioun vum Offall. Et läit net bei engem Diktat, engem Verbuet, deen net duerchduecht ass. D'Motioun ass bis elo an 12 Gemenge gestëmmt ginn, dat just mat enger Géigestëmm, an déi aner kommen no. Ech géif wierklech all Fraktioun hei am Gemengerot bieden, dës Motioun ze ënnerstëtzen, dat am Sënn vun alle Membersgemengen aus dem Syndikat an natierlech och am Sënn vun den Iechternacher Bierger. Jo, merci Ben fir déi Explikatiounen. Carole, wëlls du d'Wuert ergräifen? Jo. Jo, merci fir d'Wuert. All Kéiers, wann ee vu Klimapolitik schwätzt, sinn all d'Bierger, Experten an awer och Politiker d'accord a fuerderen, dass mer sollen ëmdenken, op perséinlechem, lokalem, nationalem an och internationalem Niveau. Mir hu gesinn an engem Workshoop, deen hei och zu Iechternach war, Ben, do waars du och do, dass de Bierger sech mat deem Thema auserneesetzt an dass dat Thema em wichteg ass. Hei huet de SIGRE elo, du hues et gesot, den Offallsyndikat hei aus dem Osten, well et gi jo och nach anerer vun deene Syndikaten, déi awer elo do keng Bedenken hunn, eng Mentioun gemaach, well se gären hätten, datt Lëtzebuerg eent zu eent, wéi s de elo gesot hues, Offalldirektiv sollen ëmsetzen. An der Offalldirektiv, du hues dat elo erkläert, steet, datt allerhéchstens 10 Prozent vum Hausoffall sollen nach deponéiert ginn. Si sinn also net d'accord, datt mir zu Lëtzebuerg eis méi en ambitiéist Zil gesat hunn. An zwar, dass mer eis elo awer nach 10 Joer solle ginn, fir alles ze maachen, dass ab 2030 keen Hausmüll méi soll op Deponië kommen. 2019 schonn ass awer och eng Motioun an der Chamber vun alle Parteien ënnerschriwwe ginn, dass Lëtzebuerg soll Pionéier ginn an der Null-Offall-Politik, de Virreider soll sinn an och méi wäit soll goen, wéi d'Direktiven. Ech constatéieren dann elo hei dann, dass mir elo am Gemengerot an dass csv an d'LSAP net déi selwecht héich Ambitiounen hunn. Leschte Summer huet d'Regierung dunn de Package vun deene 5 Offallgesetzer presentéiert an hei mécht de SIGRE elo eng Motioun géint een Element aus deem Offallgesetz. Resüméiert seet De SIGRE, Mir änneren eise Modell net, well mir hunn nach e Lach bis 2090, wat mer kënne fëllen. Datt den Ëmweltministère géif géint hire Businessplang goen. Wat fir e Business? De SIGRE ass e Gemengesyndicat. Wou ass do d'Ëmdenken? Dat sinn Argumenter wéi aus der Pëtrolslobby zum Beispill, fir se just ze nennen, wa gesot gëtt, mir hu jo nach Pëtrol bis d'Joer esou vill an mir hunn elo grad eng Buerinsel gebaut, dat heescht mir brauchen am Moment eis nach keng Gedanken ze maache fir aus der Fossilenergie erauszekommen. Ass dat de Message dee mer wëlle ginn, mir elo hei an eiser Gemengeresponsabilitéit? Du Ben als Klimaschäffen, du bass zwar an deem Syndikat hei, mee du bass och Klimaschäffen. D'Gemengen hunn awer eng Responsabilitéit am Offall fir virbildlech ze schaffen. D'Stengzäit ass net zu Enn gaangen, well keng Steng méi gi sinn, mee well de Mënsch evoluéiert huet. Europarelichtlinnen, du hues se ugeschwat, sinn ëmmer Kompromësser. Wien, wann net déi räich Länner, déi jo och de meeschten Offall produzéieren, musse mam gudde Beispill virgoen an héich Ambitiounen hunn. Ech erënneren nach eng Kéier un den Optrag deemools un d'Ëmweltministesch vun de Bierger bei deem Workshop, awer och un d'Motioun, vun alle Parteien ënnerschriwwen, dass Lëtzebuerg genau dat soll sinn, e Virreider. Et kann een net déi zwee hunn. D'Meenung, dass mer mussen ëmdenken, mee et däerf näischt kaschten. An dofir, well mir fannen, dass mir mussen eis Responsabilitéit eescht huelen a well Business as usual muss der Vergaangenheet ugehéieren, fuerdere mir vun eiser Säit Iech op, konkret no Léisungen ze sichen, du hues der scho verschiddener ugeschwat a mir hu schonn an déi Richtung geschafft, mee awer och eise weidere Generatiounen eisen Dreck net ze hannerloossen. Dofir, mir vun der Fraktioun déi gréng stëmmen géint dës Motioun vum SIGRE haut. Merci. Jo, Carole, hues du och nach. Jo, merci fir d'Wuert. Ech sinn och selwer als, a menger Charge als Deputéiert op déi heite Problematik ugeschwat ginn an ech hat och eng eng Question parlementaire dozou gestallt, wou wou ech dann och, deen net an der Kommissioun vum Environnement ass, d'Geleegenheet kritt hunn, fir och eng Rei, soen ech mol, Erklärungen ze kréien a mat dem mat der Umierkunge vum vum SIGRE selwer och nach e puer, soen ech mol, Erklärungen, déi ech vläicht à la base net onbedéngt hat. Ech, ech gesinn et e bëssen, e bësse méi differenzéiert, wéi, wéi d'Carole et elo duergestallt huet. Dat awer och, soen ech mol, e bëssen aus Iwwerzeegung. Ech mengen, datt et wichteg ass, datt mer eis Ziler ginn. An dat, wat, wat, wat mir als, als DP awer u sech à la base net esou gutt fannen, ass, datt et onbedéngt muss imposéiert fix Ziler sinn. Dat heescht, ech denken éischter, datt et besser ass, datt ee sollt, soen ech mol, all Moyenen uwenden, fir op Ziler ze kommen, ouni do, soen ech mol, contraignant Zuelen anzesetzen. Dat ass awer éischter, soen ech mol, eng, eng Fro vun, wéi, wéi geet een un d'Saachen erun. Hei hu mer eng Direktiv, déi eis u sech e Minimalzil gëtt. Dat heescht u sech net, datt se seet, mir sollen nëmmen bis op 10 Prozent, soen ech mol, Minimum Offall erofkommen, mee se seet, dat ass u sech dat nächst Zil, wat sollt envisagéiert ginn. An ech denken, dass et, dass et, dass et wichteg ass, dass een dat Zil ugeet, mee dass een awer net, soen ech mol, onbedéngt et contraignant ugeet. An d'Direktiv mécht et u sech méiglech, fir et net onbedéngt contraignant unzegoen. An de SIGRE, deen ass higaangen an huet dann, ech weess och net wéini, mee dat steet jo an hirer Nott, hunn am Fong en Ausbau respektiv am Fong eng Mesure elo an Optrag ginn, fir am Fong hire Site weider, soen ech mol, technesch opzestellen, fir och den Offall esou gutt wéi méiglech ze entsuergen, och menger Meenung no mat mat besserer Qualitéit, mat besseren bessere Moyenen. An dat heiten, dat ass dann u sech um Niveau vum Gesetz e bëssen a Kontradiktioun par rapport zu deem, wat u sech vir am Virfeld vum SIGRE elo gemaach gouf a wat awer och Dann den Aval, wann ech et richteg verstinn hat, dee Moment vun dem, vun dem Ministère. An, bon, Carole, du sees, dass den, dass, dass de finanziellen Aspect vun, vun de Gemenge gedroe gëtt. Mee ech verstinn dat hei awer esou, wéi wann elo, wa mer elo soen, 2030 kënne mer keng Deponie méi hunn, da bleiwen am Fong alleguerten déi, déi, déi trotzdem déi Suen, déi hei am Fong an, an, an d'Verbesserung vun der Struktur gestach ginn, bleiwen am Endeffekt awer un den, un de Gemengen hänken, déi dat heite mat finanzéieren. An dat gëtt dann, ech soen, ech kennen den Detail net, mee dat gëtt dann effektiv och méi deier an dat muss jo dann och finanziell gedroe ginn. Déi Fro, déi ech mir gestallt hunn, dat ass déi, Wa mer eis elo Ziler ginn a probéieren eis eisen Offall esou gutt et geet, soen ech emol, ze reduzéieren, ass et realistesch fir ze soen, datt mer 2030 déi Deponien do net méi an deem Sënn brauchen? Well wat ass, wa mer se elo, wa mer elo soen, mir kommen op, mir mussen quasi op Null kommen, et gëtt e komplette Verbuet, an deem Moment hu mer nach Offall, da musse mer higoen, Vue dass mer e Verbuet hunn, da musse mer eisen Offall huelen an deen da quasi exportéieren. An, an, an dat, soen ech mol, dat, dat, dat fannen ech dann awer och, soen ech mol, wa mer eis d'Klimaziler kucken, fannen ech dat dann awer och kontraproduktiv, wa mer soen, okay, mir soe lo einfach, mir verbueden et, komme was wolle. Dat heescht, egal ob mer dann nach, soen ech mol, Plaz brauchen oder net. An dowéinster sinn ech der Meenung, dass, dass et, Déi besser Approche, an dat ass, soen ech emol, och e bëssen eis prinzipiell Meenung, déi ass, fir ze soen, Jo, mir sollen eis ambitiéis Ziler ginn, mee mir sollen eis net eppes imposéieren, wou mer net haut wëssen, soen ech mol, kënnen mer déi Ziler do iwwerhaapt erreechen? A mir sollte vläicht besser, wéi de SIGRE et elo mécht, an an d'Qualitéit vum Site, an d'Veraarbechtung vun dem, vun dem, vun dem Offall setzen, fir dat, soen ech mol, esou propper wéi méiglech ze maachen. Mat weiderhin natierlech den Ziler, déi mer eis gesetzt hunn, wat eng Reduzéierung ass. Mee fir elo ze soen, mir mussen dann an dann op Null sinn, fannen ech vun der Approche hier u sech net esou gutt. An dofir géinge mir déi Motioun hei vum SIGRE als DP-Fraktioun ënnerstëtzen. Merci Carole. Ech denken, datt kee méi soss eng Wuertmeldung huet. Ech sinn net oft mat dir d'accord, Carole, mee op dësem Punkt muss ech der 100 Prozent Recht ginn. Ech gesinn dat och esou. An da géif ech déi Motioun vum SIGRE zum Vott stellen. Wien ass mat der Motioun vum SIGRE averstanen? Merci. Wien ass dergéint? 3 Géintstëmmen an da waren 8 derfir. Dat huet scho keen sech enthalen. Okay. Merci dofir. Da komme mer bei de Punkt, Punkt 8, Kommunikatioun. Do waren zwou Saachen am Dossier. Dat eent ass de Rapport vun der Mobilitéitsgrupp, deen also ëmmer, och wann ech et vergiessen eng Kéier ze soen, wann iergendwéi eng Kommissioun oder en Aarbechtsgrupp e Rapport eragëtt, da maache mer deen ëmmer bei d'Kommunikatioun, dee fannt Dir dann och ëmmer do. Dann ass och nach eng aner Kommunikatioun, och vum CIGR. Also mir hu jo elo een neie Member an de Verwaltungsrot gestëmmt an si sichen och nach en Tresorier. Mee déi Demande un den Tresorier geet iwwert de Verwaltungsrot eraus, hunn ech dat verstanen. Dat do ka jiddweree sech mellen. Wa also een do Interesse hätt, do Tresorier, da kinnt en sech do mellen. Dofir hu mer déi Informatioun och elo an d'Mitteilung, an d'Kommunikatioun dra gemaach. An dann eng weider Matdeelung vun haut hunn ech vun eisem Jean Schmalen e Mail kritt, datt eist Drénkwaasser Reservoiren bedenklech déif gaange sinn. Dat ass e bëssen erstaunlech, wann ee kuckt, dat war wierklech kee richtegen dréchene Summer an et reent jo awer ganz vill, mee et ass awer esou, datt datt se bedenklech sinn. Et ass elo net de Moment, datt mer mussen eppes maachen, mä mir hale se am A. Ech wollt Iech dat einfach déi Informatiounen ginn, datt wa wa mer elo mussen iergendwéi soen, hei elo ass et verbueden ze nätzen dobaussen an esou weider, datt Der wësst, datt dat ass. Also déi déi fëllen sech net méi esou schnell wéi wéi mer dat gewinnt waren. Wéi gesot, ech hunn de Mail just kritt, ech hat keng Zäit mam Jean Schmalen ze schwätzen, ech wollt iech déi Informatioun einfach weiderginn. Wa mer do méi wëssen, dann hale mir iech do um Lafenden. Dann komme mer bei de Punkt Question. Ech hat iech virdru gesot schonn, et si wäit iwwer 50 Froen. Wann een all d'Fragezeichen addéiert, sinn et wuel Regroupéiert. Ech muss och Iech soen, déi déi Fro gestallt hunn, et si verschidde Member vum Gemengerot, déi sech bei mir e bësse beschwéiert hunn, Muss dat do wierklech sinn? Ech ginn dat einfach nëmmen esou weider. Mee ech wëll lech awer just doriwwer eraus, datt deen een oder anere vum Gemengerot vläicht net amused ass, och ze bedenke ginn, datt mer haut 5 Beamte quasi de ganzen Dag domat beschäftegt hunn, fir op alleguerten déi Froen Äntwerten ze fannen. Mir maachen dat, wann dat gefrot gëtt, mee et muss een sech eng Kéier d'Fro stellen, wéi sënnvoll déi Exercicë sënn, virun allem wann do Froe sënn, wou Der d'Äntwerte schonn drop wësst oder Froe sënn, déi Der schonn eng Kéier gestallt hutt oder erëm liicht anescht a wou Der all Kéiers iwwer dee selwechte Schantje frot, wéi den Timing dervun ass. Dat ass alles, alles richtig, mee et ass d'Fro, wéi, wéi pertinent ass dat a wéi, wéi sënnvoll ass dat, datt mir als Gemengerot eis Verwaltung esou belaaschte mat Aarbecht, wou, wou, wou ech mech froen, wéi wäit dat do den, de politeschen Notzen oder den, jo, nee, den Notze fir, fir d'Stad Iechternach do derbäi ass. Ech mengen, Nach eng Kéier ganz kloer, De Gemengerot huet d'Recht fir Froen ze stellen. An der Zäit, wéi mer nach keng Kamera haten, do waren dann zwou, dräi Froe vun all Fraktioun komm an dann, an da war et dat. Awer dat heite fänkt un Ausmoossen ze huelen, wou Der, wou Der Iech wierklech musst froen, ob mer do um richtege Wee sënn. Dat gesot, versichen ech awer elo op alleguerten déi Froen anzegoen an ech fänken un mat de Froen vun der grénger Fraktioun, well se zäitlech e bëssen éischter erakomm sinn. Dat huet awer näischt mat der Wäertung ze dinn. Sou, déi éischt Fro, Si mer am Zäitplang vun de Schantercher, ech muss mech e bëssen organiséieren, sorry, et ass relativ vill, dat ass d'Schoul an d'Horta-Gäert. Sou, also d'Porte à Gäert si mir aktuell an dem geplangten Délai a solle fir Enn des Joers fäerdeg sinn an dann och d'Receptioun maache kënnen. D'Schoul si mer am Moment. och mat deene meeschte Gewierker am Planning, mee mir kréien ëmmer nach där Bréiwer vun entspriechenden Terminer opgrond vu Liiferenkpäss eventuell net méi ze hale sinn. Ech mengen, dat ass dat, wat mer iwwerall am ganze Land gesinn. Elo kommen och déi éischt Dénger bei eis. Mir sinn do vu Fall zu Fall an der Diskussioun mat den eenzelne Firmen an dat ass wierklech dovun ofhängeg, ob mer den Timing hale kënnen oder net. Dann, wéi eng Aarbechte sinn an der Rue Charly ausgefouert ginn? Déi Aarbechten an der Rue Charly si fir de Moment mol Enn der Woch fäerdeg. Et gëtt nach de Makadamm gemaach. An éischter Linn waren dat Aarbechte vun der Creos, fir déi Pannen um Réseau an de Grëff ze kréien. D'Leitunge si vun 1972 a leien un hire Grenzen. Ech mengen, dat hu mer virdrun och scho gesot. Mir wëssen, datt mer Infrastruktur Aarbechten hunn, déi, oder Infrastrukturen hunn, pardon, déi al sënn, an dofir sënn déi Aarbechten. Mir hunn awer och profitéiert, fir nach eng Kéier, fir net nach eng Kéier missen ze spären, datt de Gas ze leeën an och d'Waasserleitunge frësch ze maachen. Dat maache mer ëmmer, dat widderhuelen ech och all Kéiers. Wann, wa Stroossenaarbechte geplangt ginn, da versiche mer alles ze maachen. Dat heescht, Creos, mir, mir a Creos, Elektresch, Creos, Gas, Mier, Waasser a Waas a Kanal, ne? Dat ass ëmmer de Prinzip. Bis de sechste September wäert dann och hei elo näischt méi geschéien, mee da musse mer vun der Kräizung Lira bis bis bei den Traffo geschafft ginn an d'Rue Charly tëschent der Rue Ermesinde an der Lëtzebuerger Strooss bleiwer dovunner verschount. Mir mussen also dann déi Dénger weidermachen. Also elo gëtt fir de Congé Collectif gëtt zougemaach an dann ab de 6 September gëtt en eng Kéier opgemaach, fir dat dote weider unzeschléissen. Elo muss ech den Iwwerbléck hei behalen. Dann an där selwechter Fro, dat ass a sech eng Fro gewiescht, mee dat sinn awer gesitt Der wéi vill do ass, wat ass d'Fro, wat bei Deckeg fonnt ginn ass. Ech ginn Iech do, ech liesen Iech dat op Däitsch vir, well dat ass elo vun der vun der Archeologin. Unmittelbar vor dem Geschäft Decker kamen Fundamente eines absidialen Gebäudes, a Klammern Ende mit halbrundem Grundriss zutage, sehr auffällig und aufgrund der Keramik ist von einem mittelalterlichen Gebäude auszugehen. Etwas weiter nordöstlich überlagert ein Treppenabstieg mit mehreren Stufen zum Teil die Fundamente dieses zuvor beschriebenen Gebäudes und läuft unter dem Geschäft Decker weiter. Womöglich handelt es sich dabei um Treppen, die zu einem Keller führen. Weiterhin war im Profil des Schnittes ein, klarer, ein kleiner Türbogen und Fundamente unterhalb des Geschäftsdeckers zu sehen. Zuletzt wurde eine recht große Latrine aufgedeckt, die relativ tief äh, zu gehen scheint. Das Material darin, also die Verfüllung, ist etwa frühneuzeitlich, allerdings könnte die Latrine selbst älter sein. Das ist, was bisher aufgenommen wurde. Es kann also einiges kommen. Es kann also noch einiges kommen. Ähm, dat dozou. Ähm, Jo, Verzögerungen goufen et eigentlech do net terribel vill. Also ech mengen, dat ass schonn de Service, mir hunn eng Chance, datt eben de Service archéologique bei der Marquise schafft a wann dann esou eppes fënnt, da kënne se schnell eriwwerkommen, da loosse se do d'Aarbecht leien. Si si jo elo quasi ganz hei zu Iechternach, dann gi si déi Saache kucken an dann dee Moment, okay, kënne si mat Creos net weiderschaffen, mee awer da wa si dat gekuckt hunn, da kënne si erëm weiderschaffen. Dat, dat ass e bëssen, bëssen eng Erklärung, mee si sinn effektiv an engem Timing net méi esou dran, wéi, wéi si wollten. Sou, dat war déi éischt Fro vun der grénger Fraktioun. Déi zweet Fro, ah, déi ganz Covidtester, Nee, mir bidden déi net méi un. Et waren och guer net vill Leit, déi dovu profitéiert haten. Mir haten alt, wa mer mak, wa mer vill Leit haten, hate mer véier, fënnef Stéck am Dag. Dofir, datt mer ganzen, ganzen Dag een, ee Beamten domat beschäftegt hunn. Iergendwann eng Kéier hu mer gesot, mir halen domat op. A mir hunn och net, net elo geplangt, fir dat weider un d'Touristen unzebidden, well mer och der Meenung sinn, datt mëttlerweil awer och am Ausland esou geimpft ass, datt déi meeschten en Impfpass hunn, respektiv kënne sech och nach ëmmer an d'Apdékte goen, déi do mussen se zwar derfir bezuelen, respektiv hunn hu jo awer och d'Hotelieren nach ëmmer déi Selbsttester, wou déi s de och da kanns maachen. Wat elo d'Manifestatiounen ubelaangt, Verweise mir, also wann een, wann een eppes ufreet, da soe mir ëmmer sous réserve vun, vun de Covid-Mesuren. A si musse jo dann, deen, dee Veräin, deen eng Manifestatioun plangt, dee muss jo dann och en, en, e Covid-Plang vum, vum, un d'Santé schécken an dee muss dann approuvéiert ginn. An mir verlaangen deen och an da kucke mir och, datt deen dann agehal gëtt. Awer zu deem doten Thema hate mer elo nach net, nach net ex. Net eng extra Entrevue mat der Police. Mir hu reegelméisseg Entrevuë mat der Police. Mir sinn d'Police sou zimmlech eemol de Mount, wou de Schäfferot mam Commissaire, mam Commissaire adjoint zesummekënnt a wou mer dann alles dann diskutéieren, wat ze diskutéieren ass. De Punkt 3 ginn ech dem Ben d'Wuert. Merci. Déi Fro huet sech och scho widderholl. Wat elo d'Taxereglement ugeet, et ass am Fong esou, datt mer solle waarde bis dat Gesetz endlech do ass. A wann d'Gesetz endlech do ass, ginn ech dat ganz gären un d'Finanzkommissioun. Ech sinn och frou, dat si sech där Saach do unhuelen. Mee et ass awer och eng Recommandatioun vum SIGRE, bis ze waarden, fir ze waarden, bis d'Gesetz do ass. A wann d'Gesetz do ass an d'Faite sinn allge bekannt, da solle mer, da sollen d'Gemengen un d'Taxe goen. Et ass momentan keng vun de Membersgemengen, déi un den Taxe schafft. Se waarden alleguer, bis dat neit Gesetz do ass. An dann, wann d'Gesetz do ass, direkt un d'Kommissioun, ganz gären. Gutt, dann denken ech, datt dee Punkt och do ganz beäntwert ass. Da kommen ech beim Punkt 4. D'Bautekommissioun gëtt net oft zu Rot gezunn. Jo an neen, dat ass richtig. Mir hunn net vill mat Projeten, mee ech, datt ech weess, schafft Dir awer um der Partie écrite vum, vun eisem neie Bautereglement. Deen aneren Dossier, deen ech elo eréischt kierzlech ginn hunn, dat ass dee vun Tiny House. Esou wéi eng, mir hu keng Kritäre viraussiche wat d'Kommissioun kritt. Dat ass eigentlech och de ganzen, all Baugenehmegung, dat ass eigentlech just Chef, just Gemengerot, pardon, Buergermeeschter, de Schäfferot ganz seelen, dat ass just wa mer PAP oder wa mer Gréissenring hunn, dass wou de Schäfferot derbäi ass. Also ech kommen nieft menger annerhallwen Dag wou mir am Schäfferot sinn nach deen een oder aneren Dag oder hallwen Dag eran an d'Gemeng an da sëtzen ech just mam mam Joël oder mam Véronique dohinner fir fir d'Baugenehmegungen duerchzekucken. E ganze Koup, ganze Koup Dossieren, déi net komplizéiert ass, kréien ech einfach dohinner geluecht fir ze ënnerschreiwen. Do wou komplizéiert ass, dann, dann da schwätze mer driwwer. An wou ech gesot hunn, de Projet d'envergure soll an d'Bautekommissioun kommen. Wat ass e Projet d'envergure? Fir mech ass dat eng Résidence, eng, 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 eng mëttel bis gréisser Résidence. Dat si Projeten, déi en Impakt op Iechternach hunn. Mee eng normal Baugenehmegung vun Eefamilljenhaus wollt ech net an d'Bautekommissioun ginn, einfach well et reng vum, vum Organisatoreschen, et ass jo net esou, ech, dat Dir als Bautekommissioun kritt et wahrscheinlech nach hin, mee da muss ech jo och all Kéiers ee vum Service technique matschécken. Dat ass, wann ech gesi wéi se zäitlech net erauskommen, fannen ech net glécklech, wa si nach owes mussen an d'Bautekommissioun, an dat muss och preparéiert ginn. Dat ass einfach nëmmen dat. Dann ass d'Fro, ob dat gekuckt gëtt. Natierlech, wann Avisen komme vu Kommissiounen, ob dat d'Bautekommissioun oder soss eng ass, kucke mir schonn als Schäfferot, wat do dranner steet. Berécksichtegt, dat heescht net onbedéngt, datt dat ëmgesat gëtt, mee et gëtt gekuckt a gekuckt, dat ass, dat ass, dat mécht Sënn, dat do solle mer kucken, dat do net, dat do gëtt et och keng fest Regel dofir. De Punkt 5 ginn ech dem Ricardo d'Wuert. Jo, merci Yves. Also déi gréng Fraktioun, mee och déi blo Fraktioun huet hunn déi Fro gestallt vum Pakt Zesummeliewen. Do hat ech am Viraus mam Luc Birgen, also deen President vun der Integratiounskommissioun ass, e bësse geschwat, datt mer dat géifen op, also mat hinnen als éischt kucken, wéi wéi mir et maachen, well also deen dee Pakt Zesummeliewen ass schonn eppes ganz Guddes, mee d'Ëmsetzung ass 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 och, ass gefuerdert. Dat heescht also mat de mussen d'Membere mat mat abannen, mussen d'Bierger mat abannen, d'Veräiner mat abannen. Dat heescht ass schonn net schlecht, dass e Comité de. Pilotage, deen och an d'Liewe geruff gëtt. Dat heescht, et si vill Etappen, wou de Ministère eis natierlech ënnerstëtzt, awer wou mir hei an der Ëmsetzung awer och sinn. An do wollte mir fir d'éischt emol am Hierscht, also elo an der Rentrée, dat Ganzt ugoen. An awer virun der Rentrée géife mer dann an der Integratiounskommissioun dat Ganzt virstellen an da géife mer fir den nächste Gemengerot dat stëmmen. Dat heescht, et ass eng, et fänkt hei un an da kommen déi ganz Etappen dann herno. Mee mir wollten awer am Viraus déi néideg Acteuren do mat an den Dësch huelen, fir dat esou gutt a esou proaktiv wéi méiglech an d'Hand ze huelen. Da komme mer, dat, déi si elo net méi nummeréiert, ënnert dem 5, do kommen awer nach zwou, zwee, zwee Froen, Bléck oder, oder net richteg Bléck, zwou Froen. Also dat eent ass Ville solidaire avec réfugiés, do sinn der opgezielt, wéi eng Gemengen datt esou eppes maachen. An d'Fro ass, Wat mécht d'Gemeng Iechternach oder wat mécht eis Gemeng bis elo nach? Guer näischt. Dann déi nächst Fro oder grousst Thema, LGBTQ. Dat ass och a verschiddene Gemenge gestëmmt ginn an et ass och mat Freed festgestallt ginn, datt den Trifolion och de reeboufaarwe Fändel hänken hat. A wat mécht Iechternach nach? Bis elo nach näischt. Sou vill zu de Froen vun der grénger Fraktioun. An da kommen ech bei d'Froen vun der Demokratescher Partei. Yves, kann ech wann ech giff nach eppes soen? Jo. Just, just dräi Remarken. Also, mir hunn effektiv dës Kéier vill Froen, well mer jo d'lescht Kéier déi Froen do nach net esou sollte stellen. Mir hunn eist Reglement elo säit virun am véiertleschte Gemengerot gestallt. Am drëttleschten hätte mer e puer Sujeten op den Ordre du jour gesat, wou mer dunn och Froe gestallt hunn. D'lescht Kéier has de gefrot, dass mer d'Froe solle präziséieren. Sou, et sinn elo vill Froen, well et natierlech och d'Froe vun der leschte Kéier sinn. Dat heescht, wa mer d'lescht Kéier eng Rei Froen eventuell trotzdem evakuéiert hätten, déi, mengen ech, och net esou komplizéiert gewiescht wären, hätte mer effektiv manner Froe gestallt. Déi Froen, déi sinn nach, déi sinn à la base net geduecht, fir Iech ze kujenéieren, och wann Der dat vläicht heiansdo mengt, mee dat si ganz oft Froen, déi mir och, an ech mengen och Dir, déi Dir a mir vun de Bierger aus Iechternach gestallt kréien. An doduerjer, datt Dir, soen ech emol, am Schäfferot iwwer ganz vill Saache Bescheed wësst, sidd Dir och à même, fir de Leit drop ze äntwerten. An ech muss soen, datt ech als Conseiller awer net de Leit ëmmer nëmme wëll soen, Majo, da fro einfach dee vum Schäfferot. Ech fannen, datt ech als Conseiller och de Leit op verschidde Froe soll eng Äntwert ginn. A ganz vill Froen, déi mer stellen hei, si Froen, wou effektiv Leit Äntwerten drop wëllen. Aner Froen, an dat ass elo, do huet de Ricardo elo schonn e gutt Beispill ginn, si konstruktiv Froen. An ech mengen och, datt mir als DP-Fraktioun hei scho ganz oft konstruktiv Froe gestallt hunn. Ech sinn och eng Rei konstruktiv Froen, op déi mer zrëckkommen, wou mer Propositioune gemaach hunn. An d'Beispill vum Pakt vum Zesummeliewen ass elo gefall. Dat heescht, dat ass eppes, wat mir uschwätzen a wat da vun dem Schäffen, deen en charge ass vun dem Dossier, opgegraff gëtt a vläicht fir d'Zukunft dann, soen ech emol, ugepaakt gëtt. An doduerjer fannen ech et duerchaus gutt, wa mir och, soen ech emol, konstruktiv Punkten als Oppositioun abréngen, wéi dat heiten, dass mer vläicht dann och einfach déi Saache kënnen ugoen an dass Dir dat dann och als Schäfferot, well Der vläicht nach net dru geduecht hutt, dann dat dann dee Moment kënnt maachen. Also ech verstinn, dass verschidde Froen Iech vläicht stéieren, mee à la base sinn effektiv d'Froen och do, fir och de Bierger Opklärung op verschiddene Punkten ze ginn. Jo, just eng Remarque, Du liefs do an enger Illusioun, ze mengen, datt de Schäfferot iwwer all Froe Bescheed weess. Dat wësse mer net. Ech ginn oft vun de Leit Saache gefrot op der Strooss a wou ech soen, Et deet mer leed, ech weess dat doten net. Dir musst net mengen, dat ass, dat ass elo keng Schimmt, mee du kanns ganz einfach als Politiker onméiglech alles wëssen. An et gëtt och kee Beamten, keen een, deen alles weess. Dat sinn eenzel Leit an dat hänkt ëmmer grad dovun of, wien op wéi engem Dossier ass. Also maacht Iech net déi Illusioun, mengt net, datt Der hikritt, datt Der op all Fro vun all Bierger kënnt äntwerten. Dat ass onméiglech, dat geet net. Mee net schlëmm. Da komme mer bei deem éischten, éischte Komplex, Sécurité et évolution de la criminalité. Ech lesen elo net vir. Also dat do ass en Déngen, dat ass genau en Dossier, wou, wou mir net Bescheed wëssen, wou ganz wéineg Informatiounen un eis kommen. Dat kréie mir doduerch, datt mer déi regelméisseg Reunioune mat der Police hunn, schwätze mer dat doten un an dann zielen si eis Saachen, déi se eis kënnen zielen an aner Saache kënnen se eis net emol zielen, mee dann Saachen, déi mer matkriegen, dann kënnen mer dat doten thematiséieren. Also mir hunn als Schäfferot. Net wierklech d'Gefill, datt elo hei d'Kriminalitéit därmoossen an d'Lut gaangen ass, contrairement wat elo an der Press ass oder wat iwwer d'Stad Lëtzebuerg oder iergendwelch aner Quartiere chauden rieds gëtt, muss een awer soen, datt mer hei awer nach eng ganz aner Zopp hei zu Iechternach kachen. Natierlech hu mer, hu mer e puer Fléauen, déi hei erëmlafen. Mir hunn der e puer, déi, déi, déi Kaméidi maachen. Mir hunn och Leit, Jugendlecher, déi, déi Droge consomméieren a mir hunn natierlech déi Zäit, wou, wou, wou d'Bistroen net op waren oder net laang genuch op waren, dann Versammlungsplazen op verschiddene, verschiddene Plazen, wou, wou Jugendlecher einfach sech getraff hunn an trotz Verbot Alkohol dobausse gedronk hunn an eben soss nach Saache gemaach. Dat hu mer ëmmer regelméisseg mat der Police geschwat a wa mir vun Iech gesot kréien oder, oder vun anere Leit gesot, hei passt mol op, do ass erëm e Point chaud, hu mir hinnen dat gesot an d'Police wousst dat eigentlech ëmmer schonn ier mir hinnen dat gesot hunn, well jo och d'Leit hinnen ugeruff hunn. An si maachen och hiert Bescht, mee si soen och, an da do komme mer op deen zweeten Deel vun der Fro, mir wëssen net prezis ganz genau wéivill wéivill Leit hei sënn. Si sënn och nach ëmmer ënnerbesat, d'Police gëtt nach staark rekrutéiert an si waarden och händeringend op nach Verstärkung um Terrain. Mee eist Kommissariat ass 24 op 24 Stonnen, 7 op 7 op. Mir sinn eent vun deenen. Mee dat heescht net, datt déi Leit, déi hei um Kommissariat sinn, de ganzen Zäit zu Iechternach sinn. Déi sëtzen dann an zu zwou Ekippen an zwee Autoen. A wann deen een dohinner geruff gëtt, deen aneren dohinner geruff gëtt, dann ass dee Moment keen anere méi hei. A si sinn Och wann een wëllt gär mat der Police op de Policebüro goen, da muss een e Rendez-vous huelen. Déi sinn net ëmmer à tout moment accessibel, dat ass richteg. Si sinn ewell um Terrain, mee se sënn, dat hu se eis och gesot, se sënn nach net voll voll gestafft mat Leit an se sinn ënnerbesat an si maachen hiert Bescht. An dat, wat wëlle mir als Schäfferot maachen? Majo, mir wëlle gär mat hinnen weider am Dialog bleiwen an ëmmer datt mir Informatioune vun hinne kréien a mir hinnen Informatioune ginn. An ech denken awer nach eng Kéier, ech hunn nach net d'Gefill, datt ech muss Angscht hunn, wann ech hei duerch Iechternach ginn, zu egal wéi enger Auerzäit, och an der Nuecht, och net well ech e Mann sinn, mee well ech, well, well mer awer net, net keng richteg schlëmm Krimineller hei hunn. Punkt zwee. Vläicht ganz kuerz. Also, Eis Fraktioun gëtt der op dësem Punkt net ganz Recht an ech hat och d'Gefill wéi, also et gëtt ee vill, vill méi op dëse Punkt ugeschwat, fannen ech, an deene leschten, an deene leschte Méint. An ech fanne schonn, datt mir eis als Gemengerot deem och solle vläicht unhuelen. Du sees, wat kënne mer maachen? Bah, mir kënnen, mir kënnen mat der Police kucken, datt se vläicht op verschiddene Plazen och punktuell vläicht méi oft sollte patrouilléieren, wa mer feststellen, dass mer effektiv net genuch Leit hei zu Iechternach hätten, da kënne mir als Gemeng eng Demande stellen a soen, considérant d'Situatioun, déi déi do ass, froe mir, dass effektiv méi Leit sollen sollen hei sinn. Et gëtt am Moment bei de Leit an Iechternach awer en Onsécherheetsgefill an dat ass do an ech fanne schonn, datt mir als Gemengerot och sollten dat seriö uschwätzen an eis och Gedanken driwwer maachen, wéi mer, wéi mer domadder ëmginn. An eppes, wat awer och opfält, dat ass, datt een och am, am Kär vun Iechternach awer alt Situatiounen, soen ech mol, fënnt, wou, wou komplizéiert sinn, wann och ganz vill, wann och op eemol Schierbelen um Buedem leien. Dat ass geféierlech och fir eis Kanner, dat, wann et zu Aggressioune kënnt. Also ech fannen, datt mer dat sollten trotzdem weider uschwätzen an och no Solutiounen zesummen, zesumme sichen. Majo, du hues scho elo ugeschwat, mee ech hunn nach ëmmer keng Solutioun vun dir héieren, ausser datt s de dat selwecht widderholl hues, wat ech gesot hunn, datt mer am reegelméissege Kontakt mat der Police sinn. A genau dat, wat s de gesot hues, du muss mat der Police schwätzen an hinne soen, datt se sollen dohinner goen, genau dat hunn ech gesot, datt mer dat maachen. An doriwwer eraus hues de net méi gesot. Mir sollen driwwer nodenken an no Solutioune sichen, mee du hues net eng Solutioun gesot. Mir bleiwen a Kontakt mat der Police, mir si mat hinnen am Gespréich a wa mer eppes mierken, Schéckt mer se dohinner, dat maache mer. Sou. Däerf ech just, just eppes nach dozou elo soen? Wa mir wëssen, datt et hei esou Etablissementer gëtt, wou s de moies eben da Fläsche fënns oder Schierbelen dorëmmer, dann ass et ewell och, géing ech soen, un iser Gemeng, fir do vläicht de Proprietär och ze aviséieren a mat dem ze schwätzen, fir eng Léisung ze fannen. An dat ass zum Beispill elo eng Léisung, déi mer hei soen. Merci, dat ass genau dat, wat mer haut de Moieg gemaach hunn. Da komme mer bei de Punkt zwee, Situation parking, guidage des habitants, visite de touristes. Voilà. Quartier op der Gare, do ass gefrot gi fir do während dem, während dem, wann elo Congé collectif ass, fir do méi Parkplazen ze maachen. Dat maache mer. Et muss een awer just eppes soen, de Schantjen huet Prioritéit. Wann natierlech elo Congé collectif ass, a mir hunn, mir haten och déi Pläng schonn, scho virgestallt, datt mer regelméisseg versichen, an dat gesäit een och d'ailleurs op der Plaz, datt do ëmmer erëm Plaze fräigemaach ginn an dann nei Parkplazen agezeecht gëtt. Mee et dierf een net vergiessen, datt op där doter Plaz nach e ganze Koup Schantercher kommen. Dat ass d'Parkhaus, dat ass d'Pompelstatioun, dat sinn, dat ass de Chauffage urbain an dat ass och nach e komplett neien Dénge vun der Creos. Dat muss alles hinne gemaach ginn. Also dat ass net, dat ass net, dat ass net nëmmen de Schantje vun der Schoul, deen do ass. An dofir kënne mer ëmmer nëmmen esou vill Parkplazen, wéi de Schantjen duer gëtt, kënne mer nëmme fräi maachen, also oder Plaz fir den Auto do reservéieren. Den, wéi d'Visiteuren an d'Touriste solle guidéiert ginn op déi Parkingen, déi, wou mer gär d'Leit hin hätten. Mir wollten dat Schëld dohinner setzen, wat och schonn hei gefrot ginn ass. An do krute mer direkt vun der Ponts et Chaussées gesot, Nee, dat maacht Dir net. Dat ass eng, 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 do brauch een eng Permission de voirie an si maachen dat Schëld. Mam Resultat, datt mer nach ëmmer net hunn. Wou ech net frou doriwwer sënn, mee ech kann, wa mir een elo dohinner maachen, da kréie mer direkt vun hinne gesot, Dir huelt dat Schëld erëm ewech, si maachen d'Schëld. Si si responsabel fir d'Schëlter. Mir hunn hinne genau gesot, wat mer gär hätten. Mir hätte gären op der Gare e Schëld, wou mer op de Parking Park and Ride um Séi an och Benediktinerparking giffen hiweisen. A si wëssen dat. An do si mir eben ofhängeg vun vun der Ponts et Chaussées, bis si dat gemaach hunn. Dat ass, dat ass leider esou. Mir sinn leider net Genau esou wéineg wéi mir eng Skulptur einfach kënnen dohinner setzen, kënnen mer och net einfach e Schëld dohinner setzen. Dann, wat elo de Parking an der Abtei, a ronderëm d'Abtei ugeet, do muss een natierlech mam Direkter vum Lycée schwätzen. Ech mengen, dee Parking an der Abtei, wann den den Direkter vum Lycée do de Poller erofmécht, dann ass dee fräi, wat normalerweis de Fall ass. Mä wann en dat net giff maachen, deen ass net an eiser, an eiser Hand. Mir froen dat ëmmer, hie weess dat och, datt mer dat gären hunn, an normalerweis mécht en dat och. Mee wéi gesot, do si mir net, net deen, deen dat decidéiert. Dann, Parking amovible schreifs de, dat ass, oder schreift Dir, pardon, dat ass net ganz richtig. Mir haten zwar vun engem Parking amovible geschwat, mir hunn awer dunn, nodeems mer dat weider verfollegt hunn, erausfonnt, datt dat awer ëm ronn 30 Prozent méi deier ass wéi en definitiven, an esou datt mer dunn d'Décisioun geholl hunn, mir géifen awer en definitive maachen, well en amoviblen, deen och, deen awer dann awer endlos do stoe bleift, dat ass net, datt mir deen hisetzen an dann no e puer Jar erëm ewechhuelen. Mir hu gesot, komm mir maachen, mir maachen einfach awer een, en komp, en einfachen, een deen dohinner passt. Mir hunn deen, deen Optrag erausginn, mir sinn mam, mam Plang elo richteg gutt weiderkomm. Dat heescht, mir sinn elo esou wäit, datt mer Ufank, also elo si mer amgaang, geplangt ass e fäerdeg, elo musse mer Autorisatiounen kréien. Mir hu scho mat, mat, mat dem Abwasserwirtschaftsamt geschwat, well dat ass jo och am Iwwerschwemmungsgebitt ass. Dat ass jo, dee muss och erëm flutbar sënn, datt mer net erëm eng Verschlechterung vun, vun der Crue kréien. A wa mer, wann elo alles normal giff lafen, da kinnte mer am Abrëll d'nächst Joer ufänke mat bauen an da wär en am August 23 fäerdeg. Dat wär e Parking fir 240 Autoen, also Parkhaus fir 240 Autoen a mir hunn och elo schonn en éischten Devis, 11 Milliounen Euro hors TVA. Dir gesitt, datt mer do an der Planung scho weiderkommen. An dann ass dee letzte Punkt, ob och Parkplaze fir Motarden op deene verschiddene Parkinger geplangt sinn. Nee, déi sinn net geplangt. Punkt 3, Fro 3. D'Touristebusser, sorry, déi waren nach uewen. Upsa, jo. Touristebusser, jo, do hu mer am Moment keng, keng gutt Léisung. Touristebusser, dat heescht, déi si geplangt. Mir hate jo dee Parking op, op Hellegt Kräiz, do, do hate mer eng Plaz, also do hate mer relativ vill Plaz fir Touristebusser ze setzen. Am Moment ass et esou, datt, datt se, mir haten mat Ponts et Chaussées ofgeschwat, datt déi Touristebusser duerchaus um Quai vu Krack kënnen stoe bleiwen. Dat si 6 Quaien. An der, an der Schoulvakanz ass dat iwwerhaapt kee Problem, well do souwisou keng, keng Schoulbussen do laanscht kommen. Do kéinte se och à la limite méi laang stoen, mee idealerweis herno soll et esou sinn, datt se do hir Leit erausloossen, datt se wierklech no beim Zentrum, an dann elo musse se dann eben op de Parking Park and Ride op de Séi fueren, wa se méi laang wëllen do stoe bleiwen oder An do oder hu mer net ganz vill. Et soll herno op der neier Busgare am Bréil ass och Plaz virgesi vu Ponts et Chaussées a vu CFL, fir och datt do eventuell deen een oder anere Reesbus, Touristebus kënnt eng länger Zäit stoe bleiwen. Mee letztendlech ass déi definitiv Léisung wär déi op Helleg Kräiz, wou mer wierklech flott amenagéiere kënnen. Dat ass mat Rond-pointe gutt accessibel. Looss deng Leit a Kack eraus, fuer dono dohinner. Dat wat elo fir eis e bësse spillt, dat ass elo a Coronazäiten awer d'Busreesen elo net esou schrecklech beléift sinn an net schrecklech vill där kommen. Mee mir mussen à court terme eng Léisung kréien an do gesi mer déi just mat Helleg Kräiz. Vläicht just nach eng Nofro par rapport zu de Motorrieder. Dat ass eppes, op dat ech och ugeschwat gi sinn vun och Motorradsfuerer, déi alt oft op de Séi kommen. A si hu gesot, datt si sech dann op déi normal Parkplaze vun den Autoe stellen an datt si awer, soen ech emol, d'Gefill hunn, datt d'Motorrieder do wierklech kräiz a quier e bëssen egal wéi stinn, wat dann och net am Sënn ass vun, soen ech emol, den Autosfuerer, déi hiren Auto dohinner stellen. An duerfir ass, soen ech emol, d'Fro effektiv, ob een net déi eng oder déi aner Motorradsplaz oder einfach d'Autosplazen, soen ech mol, kéint deelen, andeems datt een e puer Plaze fir Motorrieder och designéiert. Also déi Erfahrung, déi ech gemaach hunn, datt ech am Schäfferot sënn, mir haten scho versicht, dat doten am Zentrum ze maachen, fir d'Motorrieder vun der Maartplaz erofzekréien. Mir hate virum Virum Match hu mer Plazen extra reservéiert an esouguer Autoen protokolléiert, wa se do stoungen. Mir hunn dat selwecht hu mer bei der Pierre-et-Pauls-Kierch gemaach, mam Resultat, datt awer iwwerhaapt keen dohinner gefuer ass. Also ech, ech froe mech tatsächlech, also zumindest bei der, am Zentrum kann een dat emol direkt vergiessen, ob dat elo dann beim, beim Séi passt. Ech weess, datt d'Motorrieder effektiv normalerweis, wa se zu zwee sinn, zwee Motorrieder eng, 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 eng Stellplaz vun engem Auto huelen, stéiert mech net. Et si genuch Stellplazen do. Firwat muss elo eng Stellplaz agezeechent gi fir Motorrieder? Dat heescht, d'Resultat ass dann, datt en Auto sech herno net méi dohinner stelle kann. An esou, wann s de et net méchs, da kënne se sech jo déi Parkplaz eraussichen, déi grad nach fräi ass. An déi Zäit, wou se net do sinn, kënne se vun engem Auto benotzt ginn. Wa mer se elo awer andeelen a soen, dat ass Motorrieder, dann ass den Auto, dann ass dee falsch an da gëtt deen do protokolléiert, wann en do steet. An dann sinn, dann ass ëmmer d'Fro, wéi eng da wëllen d'Motorrieder, wëllen déi da ganz no bei d'Entrée vum Séi kommen oder sinn d'Autoen? An ech fannen, et huet nach ni e Motorrad e Problem gehat, wann en do stoung. An et ass och keen Auto, dee béis ass, well et sënn definitiv, do sinn ech frou, op deem Parkplaz genuch Parkplazen. Jo. Gutt. De Punkt 3, ah Ben, du kanns du äntwerten. Beim éischten Tiret, do geet et jo ëm d'Entrée vum Séi, wou mer e Waasserspill maachen. Do ass, do ass et esou, datt do e Stecker feelt fir d'Pompel. Dee kënnt net erbäi wéinst dem Covid. An esoubal dee Stecker dann do ass a mir d'Waasserspill kënne fäerdeg maachen, ginn, da gëtt dann och déi Plaz do amenagéiert. Se hoffen, dat dat elo deemnächst de Fall ass an dat et virum Congé collectif ofgeschloss ass. Den zweeten Tiret, Wéi wäit si mer mam Badegewässer? Hu mer alleguer d'Autorisatiounen a wat sinn d'Käschten? Mir komme gutt viru mat der Planung, dat heescht och mat der Waasserqualitéit. D'Waasserqualitéit erfëllt nach ëmmer d'Normen, dat mer et aus Badegewässer ëmklasséiert kréien. Autorisatiounen, dat hänkt dervun of vun deenen, wat mer alles vun Aménagementer wëlle maachen. Wa mer elo zum Beispill, ech soen, grouss Sandplagë wëllen do maachen, wou d'Jugendherberg ass, da brauche mer den Accord vum Ministère. Wa mer awer elo just mat 3, 4 Stegen erafueren an d'Waasser, da brauche mer déi Autorisatiounen net. Et ass och esou, datt mer. D'lescht Woch, d'lescht Woch hate mer de Carlo Miersch do, dee schafft ons lo verschidde 4 Moduler aus, wou ee wat kënnt maachen. Mir hu jo och wëlles, fir déi Aarbechten dann peu à peu ze maachen. Bon, wann déi, wann déi Moduler dann do sinn, da stellen ech Iech dat gäre vir. Momentan kënne mer et nach net richteg chiffréieren, well dat dervun ofhänkt, wat mer alles wëlle realiséieren. D'Entschlammung ass fäerdeg. Käschtepunkt ronn 500.000 Euro. Dat huet do dermat ze dinn, well mer déi 3 Emplacementer, déi mer ronderëm de Séi haten, refuséiert krute vum Ministère. Dorops hin hu mer misse Leitunge vun annerhallwem Kilometer zéien, mir hunn missen ënnert d'Strooss fueren, et cetera, et cetera. Dat huet onse Budget quasi verduebelt. De Bulli ass nach net verkaaft. Dat gëtt, do ginn nach eng Kéier Prouwe geholl, wann e bis gedréchent ass. Bis de Bulli gedréchent ass, kann een tëschent engem an zwee Joer rechnen. Mir hoffen, dat et dat et d'nächst Joer esou dréchen ass, dat en da ka verkaaft ginn. Dann d'Fro zu den Algen. Wéi ass do de Käschtepunkt? Ween, ween këmmert sech dorëm? Do ass et esou, mir hunn de Kontrakt vum Jojo Schmit, wat de, wat seng Pacht ugeet, hu mer ëmgeännert. Dat heescht, hien huet soss ëmmer 7.000 Euro Pacht bezuelt, momentan bezilt en 3.500 Euro Pacht, wou en esou vill méie kann, wéi e wëll um Séi. Mee e muss awer och zweemol op Demande vum vun der Gemeng musse méien. D'Käschte vum Méien, dat heescht alles dat, wat d'Entsuergung geet, si fir de Concessionnaire. Mir haten eng Kéier eng Firma komme gelooss, fir wéi Triathlon war, fir dann do déi Schneis méien ze loossen. Ech mengen, dat hat ons 7.000 oder 8.000 Euro kascht. Dat heescht, dat do gëtt ons awer elo e gudde Strapp méi bëlleg. Wa mer elo gesinn, dat de Proprietär, also de Locataire vum Séi sengen Aufgaben net nokënnt, da musse mer ons eng aner afale loossen a kucken, fir villäicht esouguer selwer esou e Boot ze kafen, well et ass sécher kloer, wa mer d'Badegewässer hunn, dat dann deen Exercice do muss regelméisseg gemaach ginn. Dann déi Fro, ob, wat d'Ofspäre vum Badegewässer ugeet, do ass et esou, datt mer do eng normal, wéi seet een dat, e Seel mat Bojen zéien, fir ofzespären. Dat ass och technesch guer net méiglech, fir dat, fir do elo eng Mauer duerch de ganze Séi ze bauen. Dat, dat geet net. An déi, déi Firma, déi d'Entschlammung virgeholl huet, bon, dat sinn, fir mech sinn dat och d'Experten, déi hu gesot, déi hunn ons am Fong verséchert, dat de Bulli net giff norutschen. Voilà. Hunn ech eppes vergiess? Nee, dat waren, meng ech, lauter gutt Äntwerten. Merci. Vläicht nach eng Nofro zu der, zu deem, zu der Pacht. Dat heescht, u sech si mer vu 7 op 3.500 Euro erofgaangen, am Fong och fir e bëssen déi Käschten, déi hien dann wahrscheinlech och do mat um, also fir säi Material vläicht och ze decken. Ech, ech weess net, wësse mer do, wat fir Käschten opkomme fir effektiv, soen ech emol, mat deem Gefier, wat en huet, also ech hunn dat eng Kéier gesinn, mee ech soen, ech kann dat elo net gutt beschreiwen, fir do déi Algen ze schneiden. Wësse mer, wësse mer, wat do fir Käschten opkommen? An well, also. Ech verstinn net, wat s de mengs. Ech soe mol, do komme jo Käschten dofir op, dass heen dat, wann heen dat schneit. Sinn déi gedeckt mat den 3.500 Euro, an deem mir quasi d'Konzessioun. Domat hu mir jo am Fong näischt ze dinn. Mir hunn e Kontrakt mat em, wou drasteet, dat e méie kann an dat en zweemol op Demande vun der Gemeng muss méien. Ech weess elo net, ob seng Käschten do dermat gedeckt sinn, mee dat war am Fong dat, wat den de Jojo wollt, Ben, komm mir soen et anescht. Offréiert huet. Komm mir soen et anescht. Effektiv, et ass esou, de Jojo ass op eis zoukomm, hien huet gesot, ech kaf mir e Méiboot. An ech géif dat dote fir Iech maachen. Ech géif dat dote gär maachen. An dunn hu mer gesot, okay, okay, dat ass seng Initiativ gewiescht. An dunn hu mer eis zesummegesat, jo, wéi kënne mir dann, wat géif dat, well mir deen anere Präis woussten. An dunn hu mer gesot, okay, wéi kënne mir deenen entgéintkommen, solle mer einfach an an der Pacht op d'Hallschent erofgoen? Oh jo, dat wär gutt, dat wär super. An esou ass dat dote gaang. A hien huet d'Propos gemaach, hie wëllt dat maachen, aus och wahrscheinlech eegenen Interesse, well dat fir d'Fëscherei an och sënnvoll ass. An hien huet dat Boot kaf an da geet mat deem Boot och op aner Plazen dat dote maachen. Mee et scheint mir, wéi wann en elo net méi richteg nokënnt. Mee gutt, dann dofir, mir haten e Rendez-vous d'letzt Woch mat em, deen awer verschlof hat, wou en net komm ass. A mir mussen awer dat doten awer elo eng Kéier klären, well mir kënnen, et ass net gutt, wéi et am Moment zouwiisst. Gutt, dann ass déi dote Fro och elo fäerdeg. Da komme mer bei, jo, d'Creos Centre Ville. Ech mengen, den éischten Tiret ass jo dat déi selwecht wéi, wéi vun der grénger Partei, vun deene Grénge gefrot ginn ass, vun de Fouilles archéologiques. Do brauch ech net méi drop anzegoen. An dann, ob déi Aarbechte vu Creos elo weiderginn. Also, d'Aarbechte gi bis do, wou se elo sinn, fäerdeg gemaach. Dat heescht, d'Terrass Mëtt Trifolion an de Chantier fir de Congé gebotzt. D'Strooss an de Parking sinn dann och erëm op. Nom Congé geet et da weider an der Rue des Merciers, ongeféier ee bis zwee Méint. Déi Aarbechten Rue du Pont a Kack, deesch Lycée bis Apdikt, sollen eréischt ufänken, wann déi aner, wann déi aner Aarbechten ofgeschloss sinn, also fir d'éischt dat eent fäerdeg maachen, wa mer dann do fäerdeg sinn, dann gëtt dat anert gemaach. Organisatoresch musse mir dat mam aktuelle Busquai kucken, wéini do den Iwwerdaach montéiert gëtt. An deen ass effektiv, dat hu mer haut déi Informatioun kritt, dee gëtt elo am August gëtt dee montéiert. Dat heescht, dann ass déi Iwwerdeckung vun deem, vun deem Quai, an dofir muss och nach eng Kéier dann erëm en Deel do gespaart ginn. Dofir ginn och erëm déi provisoresch Bussen Effektiv do bei laanscht déi al Gendarmerie gestallt. Voilà, ech mengen dat wär och dann zu Creos-Aarbechten ass dat. Just nach eng Fro do, bei deem wat och déi gréng Fraktioun gefrot huet. Dokumentéiere mir elo och dat wat fonnt gëtt op deene Plazen? Also ech mengen dat wär net schlecht fir dat ze maachen, da soen ech emol, datt mer et als Gemeng gemaach hunn. Et weess een ni, wat, soen ech emol, an Zukunft nach eng Kéier geschitt, och fir déi next Generatiounen. Ech mengen, datt et net onwichtig ass, déi Saachen, déi fonnt gi sinn, awer als Gemeng ze dokumentéieren. Also ech gi jo elo emol wierklech dervun aus, datt de Service archéologique, datt déi déi Dokumentatioun maachen. Dofir sinn déi jo awer do. Déi gi jo net nëmmen bezuelt, fir do iergendwéi mam Läffel a mam Pinsel ze schaffen, mee déi maachen eng Dokumentatioun. An déi Dokumentatioun, déi ass jo, dat ass jo de Sënn an Zweck vun deene Fouillen. Dat, dat, an dat ass hire Service an dovun wäerte mir, ginn ech och dervun aus, eng Kopie dovunner kréien an déi kënne mer och ganz gär zur Verfügung stellen. Mee et ass net um Schäfferot, fir eng Dokumentatioun vun, vun de Fouilles archéologiques ze maachen. Jo, da komme mer bei de Punkt 5, Mobilité sans barrières. Jo, déi, also jo, déi, déi, déi Trëttoiren oder déi Ofschreibung, déi mir gemaach hunn, déi sinn, déi si vun der Stad Iechternach finanzéiert ginn, gemaach, an Optrag gemaach ginn an déi hu mir och, hu mir och bezuelt. Déi, deen zweeten Tiret, da mat 200.000 Euro, do virgesinn hunn. Do kann ech elo leider net drop äntwerten, well elo ee vun de Beamten, deen genau dat dote wéisst, deen sech drëms gekëmmert huet, elo am Congé ass. Wann deen dann erëm ass, froen ech dat. Mee deen huet dat effektiv net op deenen 200.000 Euro ofgeboden. Et ass dat, wéi ech dat vermuten, datt dat erëm iergend en anere Budget geholl ginn ass an do amputéiert ginn ass. An dat wëll ech awer net, well dann heescht et herno am Budget, wann déi 200.000 nach ëmmer do stinn, hei, et ass jo näischt gemaach ginn. Dat ass jo net wouer. Mee effektiv muss, an dofir ass déi Fro ganz gutt, dat fir d'Leit drop opmierksam ze maachen, datt se dat op deem richtege Budgetsposten ewechhuelen. Also wéi gesot, ech muss, ech kann elo net, ech weess net, wéivill, wéivill déi, wéivill déi doten Aarbechten bis elo kascht hunn. An dat muss deen, och den, och de Receveur wousst net, op wéi engem Punkt dat doten ofgebucht ginn ass. Dat sinn iergendwelch Rechnungen, dass dee een ass responsabel dofir, deen dee mécht dat doten, da komme Rechnungen eran, dee validéiert déi Rechnungen, da gëtt deen eegene Budgetsposten op, den de Receveur, dee deen deen hëlt dann op deem Budgetsposten of, dee weess awer net zu wéi engem Projet dat et gehéiert. Dofir ass dee Beamten, deen dat dote koordinéiert, dee muss ech froen an dee muss dann och déi korrekt Korrektioun do maachen. Jo, den drëtten Tiret, jo, et sinn e ganze Koup Stroossen, déi an engem ganz schlechten Zoustand sinn. Ganz gäre giffe mer ganz, ganz vill Stroossen nei maachen, awer dat ass erëm eng Fro vun der Prioritéit, dat ass d'Fro vun wéi vill Schantercher packe mer. Also eng Strooss, also mir kënnen, et ginn zwou Méiglechkeeten, mir maache just uewendriwwer en neie Makadamm drop, dann sinn d'Leit wahrscheinlech vläicht frou, Mee dann ass awer de Problem net geléist, well mer ënnendrënner Infrastrukture faul hunn. An dat wëlle mer net. An dat, do deet och de Service technique sech immens schwéier, fir dat ze maachen. An soen einfach, mee wa mer eppes maachen, da musse mer et richteg maachen, datt ech de ganze Projet ausschaffen an dann d'Strooss komplett oprappen. An dann ass natierlech déi Strooss fir den Trafic zumindest zou an dann och fir d'Leit och ganz problematesch. An do traue mer eis eigentlech elo net nach, elo nach vill Stroossen opzerappen, obwuel et, an do ginn ech Iech 100 Prozent Recht, ass e ganze Koup Stroossen onbedéngt misste gemaach ginn. Mee et ass elo, et ass elo konkret elo dëst Joer näischt geplangt an ech mengen och net, datt mer d'nächst Joer et packen, fir, fir vill Stroossen opzerappen. Vläicht déi eng oder déi aner. Ech mengen, déi eng, déi mer elo opgerappt hunn, dat ass tëschent der Marquise an dem Commerce. Dat, dat huet sech elo gutt, gutt gemaach an dann, do si mer da fäerdeg. An dann giff et sech eigentlech uneegnen, fir, fir do weiderzefueren an Rue de l'Hôpital, an déi zwou Richtungen, mee éischter nach an déi lénks Richtung hin vum, vum Maart gekuckt, well déi ass ganz, ganz, ganz schlecht an do si vill Leit ënnerwee, déi och nach schlecht ënnerwee sinn, déi mat Rollator ënnerwee sinn a wou wierklech déi Lächer net gutt sinn. Awer ech kann Iech dat elo net soen, wéini mer wat plangen, well da seet och de Service technique, soe mir d'Prioritéiten, wat solle mer fir d'éischt maachen. Dann dee letzten Tiret bei der Fro 5, jo, fir op der Maartplaz um Pavé, fir do verschidden Dénger anescht ze leeën, esou datt se, datt se besser begobar sinn. Och dat ass net esou einfach. Mir hunn awer elo nächste Méindeg eng Reunioun mat Sites et Monuments, wou mer eng Kéier global déi dote Problematik beschwätzen, well do muss mer Do denke mer drun, dat ass net wéi, dat ass net wéi bei enger, enger Sculpture, mee do muss mer wierklech Sites et Monuments vun Ufank u mat an d'Boot huelen. Dat si mir eis och bewosst. Dat maache mer och, hu mer och mam, mam Patrick Sanavia schonn ofgeschwat. An dofir ass déi Reunioun den nächste Méindeg, ënner anerem ass deen zwar fir d'Muckeséi, mee mir hu gesot, dat ass, dat ass net eng eenzeg Plaz. Mir hunn Mir fänken ënnen op der Gare un, mir mussen iwwer d'Fussgängerzon nodenken, mir mussen iwwer d'Maartplaz nodenken a mir mussen iwwer déi Plaz tëschent dem Trifolien an der Basilika nodenken. An dat muss e Gesamtkonzept ginn. Mee et huet kee Wäert fir unzefänken ze bastelen. An an deem Gesamtkonzept ass selbstverständlech natierlech déi Passagen fir Leit à mobilité réduite, fir besser iwwer de Pavé ze kommen. Do ass dat dote virgesinn. Also wéi gesot, ech muss elo ofwaarden, wa elo den nächste Méindeg erauskënnt an da kucke mer wéi mer, an dat, an och dat, dat gëtt, dat gëtt erëm e Masterplang, et gëtt e Masterplang vun, vun eisen, jo, eis, eis, eis Fussgängerzon, mee net nëmme, mee och vun eise Plazen, vun eise wichtege Plazen an do muss een dann och ganz gutt op kucken, woumat fänken ech un, dat kann een onméiglech zesumme maachen, mee et muss een et awer esou maachen, datt een, wann een op verschiddene Plazen ufänkt, datt herno, wann et fäerdeg ass, e Ganzt ass. Dat ass extrem wichteg. Dat heescht, datt mer Material an Organisatioun a verschiddene Bemiwwelungen esou maachen, datt herno, wann et fäerdeg ass, e Ganzt ass. An dat hat ech hinnen och gesot, well si wollten elo Gedanken sech maachen just iwwer d'Mockeséi. An ech sot, Sorry, mir mussen dat méi grouss gesinn. Mir mussen dat als, als, als Gesamtkonzept fir Iechternach gesinn. An se, okay, dat géifen se och aliichtend gesinn. Dofir ass, wéi gesot, den nächste Méindeg emol déi Reunioun, eng éischt Reunioun, fir eng Kéier global driwwer ze schwätzen. Dann. Giff ech bei d'Fro 6 kommen? Also brauch ech net méi hei ze kucken. Ah Ben, pardon, jo. Du kriss dee, du bass elo esou dran. Hei gëtt gefrot, ob mer schonn eng Demande de subside fir en Outdoor-Fitness gemaach hunn. Nee, mir hunn nach keng Demande gemaach fir en Outdoor-Fitness, vue dat mer nach kee Projet hunn. Wa mer e Projet hunn, kënnen mer dann och eng Demande maache fir e fir e Subsid. Ech mengen, mir ginn dat elo emol un d'Sportskommissioun weider, dat déi sech e bëssi mat deem Thema auserneensetzen. Ech sinn och scho vun deem engen oder deen anere elo ugeschriwwe ginn. Ech mengen, dat wär eng flott Saach a mir ginn dat elo weider un d'Sportskommissioun, datt déi sech do dermat kënnen auserneesetzen, well dat wär eng flott Saach hei zu Iechternach. Ben, Ben, vläicht ganz kuerz. Mir hate scho puermol iwwer den Outdoor-Fitness geschwat an u sech hat den, hat eise Fierschter gesot, datt wann dat e Projet ass, deen d'Gemeng effektiv envisagéiert, datt heen dee Projet och kéint ugoen, mee datt een natierlech dofir och misst soen ech mol, Finanzement virgesinn. An, soen ech mol, an deem Kader weess ech net, ob et elo eng Sportskommissioun ass, déi quasi e Projet do kann hëllefen op d'Been ze setzen. Ech mengen, mir si keng, also ech soe lo mol mir, ech sinn nämlech och en Deel vun, vun, vun der Sportskommissioun. Ech weess elo net, ob et un eis, ech weess net, ob s du oder ech do elo konkret Planung kënne maachen, mee mir missten am Fong ee froen, respektiv en Optrag ginn, fir effektiv esou e Projet ze envisagéieren. A wann ech den, den Tom Müller richteg verstanen hunn, hätt hie schonn och, soen ech mol, Beispiller vu vläicht anere Plaze wou dat och schonn envisagéiert gouf. An ech, wann ech mech richteg erënnern, hat hien och scho vu Standuerter geschwat, wou een dat och kéint en place setzen. Dat heescht, ech weess net, ob mer elo esou wäit musse goen, mee dat hei ass, soen ech mol, eppes, mir haten dat, Dat, ech hat dat ugeschwat den 8 Juni 20 an do hate mer gesot, okay, wann et déi Méiglechkeet gëtt, da wär et vläicht gutt, fir dee Projet elo unzegoen. An dowéinst eben hei nach eng Kéier, soen ech emol, d'Relance. Mir hu schonn iwwert den Outdoor-Fitness geschwat. Dat heiten ass eng Méiglechkeet, fir awer iwwert déi staatlech Finanzementer do esou e Projet och kënnen ze realiséieren. Jo, mee ech sinn awer der Meenung, datt mer dat do awer kënnen an d'Kommissioun huelen, fir ze kucken, wou mer et maachen, ob mer et op de Séi maachen oder ob mer et iergendwou an de Bësch maachen. Mir kënnen och de Feeschter dann an d'Kommissioun invitéiere mat sengen, mat sengen Ideeën. Also ech gesi lo net an, firwat mer dat net sollen an der Sportskommissioun diskutéieren. Den Tom, dann denken ech, maache mer eppes zesumme. Genau, hien hat et och schonn nach hei virgestallt. Jo, ma dann, guer kee Problem, maache mer. Dann, ob mer en Engagement hunn, wat de Coordinateur sportif ugeet. Nee, hu mer net. Ech weess och net, ob bis well eng Gemeng 4 ënnerschriwwen huet. Dat sinn der, dat sinn der nach net vill. Mir haten an der Kommissioun doriwwer diskutéiert. Do stinn nach relativ vill, vill Froen op. Ech kann der elo am Moment keng zousätzlech Informatiounen doriwwer ginn, mee d'Kommissioun war och net grad begeeschtert vum Coordinateur sportif. Jo, da fueren ech weider. Do sinn nach zwee Tirien beim Punkt 6. Dat eent ass, ob mer schonn e Subsid beim Ministère gemaach hat wéinst dem Style digital. Nach net. An deen aneren, ob mer schonn am Kader vu Restart eng Demande gemaach hunn, och nach net. Mee et ass awer net verkéiert, datt Der déi Fro gestallt hutt, well ech hunn déi doten zwee Punkten engem vun eisen neie Beamte gemailt. Ech sot, Wann ech gelift, këmmer dech wann ech gelift dorëms, datt mer do an deenen doten zwee Punkte weiderkommen. Dann Punkt 7 ass de Ricardo. Dat ass déi nämmlecht Fro wéi bei den Gréngen, jo. Déi scho beäntwert. An dann de Punkt 8, do war eng effektiv iwwert de Plan national d'organisation de secours, do war en Online-Formatioun, wou de Ricardo an ech deelgeholl hunn. An ech hunn och do meng Remarquë gemaach. Mee mir hunn als net, als Gemeng hu mer net e schrëftlechen Déngen eraginn. Ech hat awer elo gekuckt, wat déi aner Buergermeeschteren, déi haten dat och am Grupp vun de Buergermeeschteren, hunn och gesot, si hunn sech all, déi ganze Koup hunn einfach den de Rapport vum Syvicol geholl an deen einfach tel quel un de Ministère weidergeschéckt. Ech, mir hunn dat elo net gemaach. Ech froe mech awer och elo, wat dat elo méi bruecht hätt. Also wéi gesot, et war keen neie Punkt do dranner an den Syvicolsrapport war e ganz extensiven an et sinn eng ganz Rëtsch Gemengen, déi einfach deen tel quel geholl hunn, hei mir Mir ralliéieren eis un deen doten, un deen, un deen doten Avis. Awer wann s de elo denke frees, mir als Stad Iechternach hunn net e separaten Avis schrëftlech erageschéckt. Neen. Voilà, dat wären alleguerten d'Froe gewiescht. Dann, ech muss mech elo e bëssen uerdnen, pardon. Da komme mer bei d'Séance à huis clos.